Панорама Вижн. Алланың жылулықтың символы деген кім? Сен бір жүрген қайтпасаң, батареясы өліп қала баратын телефонға қасындағы телефонға не ондай өліп кетсең деп айтады. Килилар, концерт бол, килилар. Ассаламу алейкум, Дегерман жауға, хош кепсілер! Насырыне көтер болай, қаттырақ-қаттырақ шапала құрып, бағырып, шықырып. О! Жақындағына өтіп кеткен 8 март аял қыздар байрамы мен шүнжіліктен аналарымызды, қарындасларымызды шүнжіліктен құтқылаймыз, бақытымызға аман болсын деген жігіттер бір шапалақ ұрып қояйық, қыздарымыз құтқылап қоямыз. Молодец. Мына қыздар өздері шапалақ ұрып, өздерін құтқылап отқалар бар ғой, ондайлар рас. Ал, тайымыз ба, басылайық па?
Көптен күтілген Дегерман шоудың екінші саны, яғни кешеде болып өтті. Әжайып бақаларын алды. Әзір ойнымыз дауымында түсіндіріп өтеміз. Қандай болады, кім чемпион болады, кеше кім қандай бал топлады. Бәрін әзір таныстырып өтеміз. Ең бірінші бүгінгі Дегерман шоуға қатысатын командаларды ортамызға мәрттетсек. Бәршесін танисыз, бәршесін білесіз. Себебі Қарақалпақ эстрада қосшылары һәм тамадаларынан Квечик жігітлерден жиналған командалар бір қол. Шапала құрып тұрамыз. Бірінші болып сахнамызға әжайып команда Пешехана командасы мұрат етеміз. Звук бір звук. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Шапала құрып қойық. Пешехана, молодец. Микроэнда тұратын жігітлер бәрі. Шапала құрып, бақырып, қышқырып. Себебі алдын бұндай неге шық көрмеген әзіл, күбенге шық көрмеген жігітлер бүгін со халыққа бір әзіл нәметек кітек халықтың күйілін көтерек деп менің ұсынысыма яқты мей шыққан үшін рахметімізді айтып қаламыз. Екінші командамыз Қарғашылар командасы. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Шабала қышқырып, ой! Кейінгі команда өзі бір күн жасайтын команда. Бір күн болса мазмұлы, зор жасайды дейді. Қайдым, Көбелектер командасы. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Көреміз бүгін анау қаяқты жүгінден білмеймін, неге шықтың ау сен? Ана әр жерге қона беретін көбелектер болады ғой. Кейінгі команда бұл эстрада қосшылар емес, тамадалар емес. Кешегі 8 март аялы қыздар байрамын есапқа алған халда ғажайып қарындастарымыз бар, Квенч қарындастарымыз Қайын жұрт командасы. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Кейінгі командада жүді әжайып команда. Атының өзі қызық. Бесінші болып, ортамызда Шекшектер командасы. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Бұл команда жақында Дубайдан бір актерді сатып алды. Дубайдан кеп еле, үйренсе алмай жүріп тұрмын, яқтың несіне, молодец. Шапала құрып қоямыз бес командаға. Енді бүгін конкурс болғаннан кейін, бәрібір таңдау болғаннан кейін жеңімпаз болу керек. Дегерман шоудың бірінші чемпионларын анықтап беру үшін әзір төрешілер құрамын ортамызға мұрат етеміз. Бірінші төрешіміз әжайып ағамыз Квенчик Фархат Хайлиллаев. Садағаң кетейін, пұл деген немелерді қылдырмайды. Ассалам алейкум. Не, ой, бол, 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 отыр, отыр. Ой, екі жүрек бар бол. Аяғың бармағымен көрсетілмейсен, әзі жүрек. Фархат ағамызға шапала құрып қояқ. Кейінгі жүрейіміз, төрешілер құрамы ағзасы, Бақаның зиомалас шорасы,
Оны да Дубай қаласына шақырып алдық зорға. DJ Miran. DJ.Miran Instagram'da. Hey! Кейінгі төрешіміз, оны Қоскөл үштіне алдырдық. Шағын жерден. Оны Қоскөл үштіне болсын дедік адам. Ажайып достымыз Квенчик. Расыл Зюадинов Тарзан. Нәқтен, сәндес бейсен бір, Асыл? Тұлай, жүре бір сәндес. Маладес, Расыл достымызға рахметімізді айтып қаламыз. Кейінгі төреште құрам ағзасы, ұстазымыз, Өзбекстан Республикасына қызмет көрсеткен артистка Айгүл Надирова. Кейінгі төрешіміз, бүгінгі ұтылып қалатын командаларға мотивация беру үшін Икрам Абдыкаликов. Оптым бір шамала құрып қоямыз енді, бақырып, қышқырып, командаларға тайырлануға рұқсат береміз. Әумет яр болсын. Әумет! Бүгінгі дегірман шамамыз сәл басқашылау бол өтеді. Бұл жерде кім бар? Баға, Дубайский. А, Баға. Баған жағыз бер, Баған. Мен қасыма басылаушы сайлап беруім керек. Мен бүгін жалғыз басқармайман. Сол басқаруды қалеушілер бір қолларымыз көтеріп жіберейікші, қайырлы да бар. Басылаушылыққа шығуды. Сөйлемейсіз құр, отырасыз болды, фон боп. А, көрдің ғой, кім қаяқта? Маған бір басылаушы тауып беруім керек. Мен қасымда отырып, сахнаның қапталынан көруге имканияты бар адам. Бәрі мына жақтан отырып көрген басқа, сол үшін. Ал енді өзің танысың лақтырма та. Кенченің отқан жоқ па еді? Бар ғой. Оғалы, ау, ау. Сол жағдайық ба? Я, ау. Таңыз бітішілік болмаз. Көзім жұм лақтыр. Мені танымай ма? Мені, кеттік ау. Бір, екі, үш, опа! Ой, мұнау, мұнау. Тиве қо, тиве қо, мұнан, тиве қо. О, кеттік. Опа! Ой, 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 ой. Өзі ұстап, өзі ялып қалды ол маладес. Оны шыққын кемізді не азан ұстап? Кім о? Кім о? Танымайсан барам, бір тұр жіберш. Я, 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 я. Бол, кел, шабалақ ұрып қоямыз. О! Кел, шабалақ ұрып қоямыз, мархамат. Маладес, әуметлі адам. Атыңыз кім қайырден? Бану, Мойнақтан. Мойнақтан келдіңіз, маладес. Негізінен, бүгін кассет үшін кеменге шарсы, е? Өдірке болсам, ауа дейбір жейші, әнім жоқ деп. Отыр, яқшы. Адам көлін көтеру деген зат жоқ қобыз еді, не? Өдірке арнайы Мойнақтан ұсын, нені көру үшін келдім, деп. Сен ешкім тексеріп атқан жоқ қой, еңі барып. Мойнақтан сол үшін келдің, е? Е. Көп өтірік сөйлеткен сен білесе, ауан білесе, е? А, бір кекте көріп отырамыз, е? Қапталдан көрген. А, бірінші болып, сәлемдеме шартын бастап беру үшін әжайып команда, бәрше ықылас метлерімізден бір нәрсені ілтимас қылып қалған болар едік. Қайсы команда шығуына қатты назар, қолдап-қуаттап, бақырып, қышқырып, яқшы ма бір настроение менен бүгінгі дегірман шоуды әжайып қылып өткеруге өз көмегімізді қосып отырамыз. Ортамызда Пешахана командасы.
Шүбетті өшіп тұрамыз. Шүбетті өшіп тұрады кеміз. Ассаламу алейкум, Беша қана. Мына Дастан мен қазір ойласып бірінші ойын алатын болдық. Бізге бер жіберіп отыр бұлай. Беша қана, болып деп шықсаңыз болып деп болған басында. Бәрін келісіп, сөйлесіп қойдым, ақшасын бердім. Қолас, болды, жасылып тайрылды. Ал, Дастан, шықтық. Болды ма, кете берек па? Кеше айтқаныңдай өзің. Азиз, қой, ятты 5 минут тұрып берек. 5 минут. 5 минут тұрайық, ә? Есіртқымас, ә? 5 минут тұрып берсек, есіртқымайды. Не шауқым, ә? Не шауқым? Не өп жүрс? Ә, Руслан, айттым, дәруазан жауып қой, ә, кіріп кетеді мыналар дедім мен саған, не? Нағыра жүргеннен, ә, ұзын, бар сен бір күрішкі су алып қайтшы, бас деген шығып тұр бар. Бар. Сөйлейтін сөзім бар ғой менің. Не сөз? Кеттік жігітлер. Болды, барып қайт бар. Е, мына пишағаның ішін бір самалат аламсау. Е, Рассанам, пишағаның самалатып аламыз ба дедім, Руслан. Мына пишағаныңа сырттан қарасаң, пишағаны деген тырсиып тұрып тұр қазір. Сарғайып кеткен ғой мынау. Не қып жүрсіз, Азиз? О, мына жерде қосықшылар жарыса жақ дейді. Шай-шай жақ дейді ма? Шай-шай жақ дейді. Болды, мен түсіндім. Онда сен Азиз жүрейсің бүгін, ә? Жүрейді, басы жүрейді. Яқ. Біздер сол қосықшылармен жарысуға келдік. Ойнаймыз кіре. Е, Азиз, Қарақалпақстанда сенмен жарысатын қосықшы жоқ қой? Бұл Азиз, біздердің командадағы Азиз деген жігіт. Бұл Азиз сондай қосықшы, қазір күндегі номер один. Потолок. Пик. Және не айтасың? Боған. Бұл қосықшылардың ең маңайы, ең ақырғы қосықшы Азиз бек, одан кейін бірден бұлт басланып кетеді. Нерде енді бірей қосықшылар бар жаңа, қала күні, алтыншы күні, Жүре берсін. Сол аса қосық айту бойынша айырылып тұра ма? Айырылып тұрады. Сонда Алла назарын несімен айырылып тұрады? Бұл сұлулығымен айырылып тұрады ол. Бұл сондай сұлу, мына қыздардың арасында бір аңыз бар екен. Қандай? Аллан сұлулықтың символы деген. Естім оны. Ауа, сөйт, мына Мечколдың онша емес қыздары келіп, Алланға сиініп кетеді деген. Түрі онша емес бір екі үш қыз Алланға шүберек байлап кеткен көрдім бірақ. Мүмкін, олан болуы мүмкін. Бұл анандай Алука девушкаға қатынасы бар ма? Еркек болып тұрып екінші орында алады мынау. Аллан ба? Алады. Айгүл Надирова не? Оны ұмытпастайды ау? Оны ұмытпастай ма? Аллан ұмытады қазір. Сонда мына Алишер Өтешев несімен айырылып тұрады? Бұл адамгершілігімен айырылып тұрады бұл. Бұл қосығыт... Бірмейді. Сен қойса, бөле бірмей тұрса сен. Қағың жоқ бар, бұл бермен келі сен. Нерге тұр. Несімен айырылып тұрады? Бұл адамгершілігімен айырылып тұрады. Бұл мына қосығы тартпағаннан кейін адамгершілікті де бұл. Бұл аузын ашса жүрегі көрінеді бұның. Сол екен ғой, вешін аузын ашып жүретін, е? Ауа, жақында ауыз ашарға таярланып жүр ғой. Бұл сондай ақ көкірек, ана районда бір балалар болады ғой жаңағы, ана анаққа барып қайтайық, мынаққа барып қайтайық десең, өзіңнен жүре беретін, не? Еш пайдасы жоқ. Пайдасы жоқ, сондай бала бұл. Сондай ақ көкірек бұл. Бұл ана мешіт қауымының айтушылығын бір өзі айтып шығатын ақ көкірек бұл. Сондай. Бұл меніңше не? Ана такси болады ғой. Еш қасында пайдасы демейтін подменшік болады ғой. Е, ол сол мынау. Соған ұқсайды екен, е? Соған ұқсайды. Ана подмен таксиге звонок келсе, звонокты алып кромке қойып жіберетін. Ана баклашкасын аузын ашып беретін. Таксист насыпай атса рөлді ұстап тұратын. Ауа, олан бар яқшы. Жігітлер. Мына көркем өнерім бір самалат болмаса оқымайды ау. Е, неге? Сіз жаңа сыртқа шығып қарауым көркем өнер сарайы тырысып тұр ғой. Неге? Молодец. Жаңа жоқ.
үш ай таярламыз оған. Жигитлер. Оу, не? Хаттыра қайтын шешен сон. Қайтан, жигитлерді? Жигитлер. Оу, не? Енді бізе пешақана деп командамыздың атын не үшін қойдық? Не үшін қойдық? Себебі мына жерде шыбын шіркейлер көбейіп кеткен екен. Ааа. Солардан қорғану үшін пешақана деп қойдық. Оу. Ане, ане, ане. Мысалы, ана пешақанаға көбелектер кіріп кетуі мүмкін да? Аха. О, көбелектен сіздер қорықпай қойын. Е. Ол көбелек деген өзі бір күн жасайды ғой. Аа. Алдыңғы өмірінде құрт болған ғой ол. Қандай құрт болған? Бөтен. Бөтен сөзі қарақалпақ тілінде басқа деген сөздің синонимі болып, ұлы ма басқа деген мәнісін білдіреді. Енді, мына кісі несімен айырылып тұрады? Бұл тормозығымен айырылып тұрады бұл. Тормоз? Бұл сондай тормоз, тормозлардың ең патологы бұл. Бұл тормозлығы кеше мынандай да білінген да, бұны құлласы түнгі үште бір қыз үйіне шақырады. Сөйтіп барып, бұл тек ауқатланып қайтқан. Кейін бұның қатесін барып Аллам түзулеп кеткен. Түнгі үште. Түнгі үште. Әй, жорасы да? Жорасы да. Бөтен бөре болғанда турлап беретін бе қатесін? А? Бөтен болмағаннан кейін қатесін турлап беріп отыр. Қайталайман, бөтен сөзі қарақалпақ тілінде басқа сөздің синонимі болып, ұлы ма басқа деген мәнісін білдіреді. Әлі ананы айтып жүрсе кәдімгі пешақанаға дедік. Иә. Не ғой? Пешақананы не қойма. Енді пешақананы анандай пешақанаға нелер кіріп кетеді ғой әзір. Пешақанаға шыбын шіркейлер кіріп кетуі мүмкін. Егер Алланға ұқсаған үш жерде жігітлер тесіп қоймаса пешақананы. Ондай болса Алланға ұқсағандар пешақананы тесіп қоймай тұрып кетті. Тамам етеміз, негіз басқа зат айт жаңағы. Кеше басына еді, яқшы мұны берем. Көрем сұлады. Не, енді мына... Я бүгін сүрейтілерім басқаша екен, шапала құрмайтын ұлыма, бақырмайтын. Онда емес шығарау, я, деп тіле боласын. Шығамын. Ала, хамбенгісің қабарыңыз бар, күбелілерден мынандай көрініс айтатын, қабарлайтығын бір бала болады. Ондай болса, сол көріністерімізді қабарлау үшін эстрадамыздың әжайып жұлдызы, эстрадамыздың көрнекті уәкілі сахнада Азизбек Айтжанов алқымат! Рахмет, рахмет. Ал, бүгінгі Дегірман шау оң болсын дастан. Сол шыл Дегірман шауға біздер арнап бір сауға ап кегенбіз. Сол сауғаны тапсыруға рұқсат берсеңіз. Оң болсын, тағыр мәрте. Дастан, бізді дауылы болсын. Көрініс қабарлауға шықтың ондайға мес. Концерт емес, күбен да, Азиз бұл. Күбен ба? Күбен. Мархамат, көріністерді қабарлау үшін Азизбек Айтжанов. Ислам Пірниязов. Азизбек Айтжанов. Ислам Пірниязов. Азизбек Айтжанов. Болды, кете бер, болды өзім, қабарлаймаңға. Ал енді осы жерде қазіргі таныстырып өтейін. Осы Тарзан ағамыздың шаңырағының атынан бір ажайып көріністеріміз болады. Сіздердің қол шапалақтарыңыздың астында. Енді көреміз. Көреміз. Алишер Алланбергенов ұстазымызды шақыраман деп тойға Алишер Өтешті шақырып алған шаңырақ. Көреміз. Әйтер боссаң ба десем, резк ауа деді ау.
ойланып кеште ответін айтамыз деп, кеште қайда-қайда шықты, не қылдыңыз, ойланып болдыңыз ба деп. Сен ба мынаны шақырған? Нотқа келді ау еще. Өзің жайғастыр мынаны бірде қыл енді. Давам еттіреміз, кейінгі көрінісімізді хабарлау үшін сахнада эстрадамыздың әжайып жұлдызы, өзі сұлу, Аллан Алла Назар Мархамат! Мархамат енді көрініс, Алишер Өтешев үйінде. Үйінде болмай не қылады, оны кім шақырады тойға? Мархамат көреміз, командамыздағы Ади One Love тойда. Жорасын тойында шығар, кім шақырады? Дауым еттіреміз, әмеміз кішкентай уақытымызда кішкентай боламыз. Енді көреміз, Дастан Бектұрсиновтың кішкентай уақытынан көріңіз. Енді хабарыңыз бар, бүгін Дігірман шоудың бірінші саны, Дігірман шоуда бүгін біз осы Дігірман шоудың бет ашары қылажақпыз, яғни бетін ашамыз, соның үшін құрметлі жүрелерімізден бір қол шапалақтар болса, сахнамызға келсе, көмеклері керек болады. Хәмме сау. Хәмме шетіңізден. Кеше бұл көрініс жоқ еді, бірақ бүгінге арнайы қосқан. Себебі кешеде кірген ықылас бетлеріміз бүгінім келген. Кеше кіргелер бар ма кеше? О, рахмет. Бес қылатын ба деймен де сілер кіреу, я? Кіреу ма? Бүгін сілер үшін арнайы қайттан бір көрініс қосқан жаңалық қосын деп. Жігіттеріміз кейініп тайын боламан дегенше ортада әжайып қосып болады. Мархамат еліміздің жас талант иесі сахнада Ади One Love. Болды, балалар кетті болды. Енді әмен сына беташарларды көріп жүрген шығарсыз. Бүгін біздер бір беташарды зор қылып өткере жақпас. Әуелім бар, музыка болса, әуелім бар, мінекей, ол емес, ол емес, ол музыка емес. Ассалам алейкум, бүгінгі, тойымызға жиналған әзіз достар. Лар. Мінекей бүгін? А? А? Мінекей бүгін, Дігірман. Гүн. Қолса бермеш, ілтімас. Болды. Бүгін Дігірман шоудың беташары, енді осы беташарымызды ашбалу үшін осы бүгінгі кешеміздің әжайы баслаушысы Дастан Бектұрсинов, яғни бұлайынша айтқанда келіншекті ортамызға мұрат етеміз. Келіншектің қасына екі бір жігіт ағасы болса мархамат. О, міне. Рахмет, сау болыңлар, саламат болыңлар. Лах. Егер анау мынау жадыраман дегенлер болса, өзімде бар екен ребер. Демек, беті шарымызды басады қанеке. Жібер! Дігірман мынау болсаған, дәстәмәстән басаған, жақсы идея екен деп, мақсет ағаң қоллаған. Жақсы идея екен деп, мақсет ағаң қоллаған. Ташкентте сәлем жоллаған! Мақсет ағамыздың Ташкенттегі концертіне әрмеңізді мұрат етіп қаламыз әнеке. 16 мартта айтпат демен. Мынау миран қайнаған, еш қызларға тоймаған, негативті көтер алмай интернетте сайраған. Бейби кәнді тартты деп, негірлермен ойнаған, негірлермен ойнаған.
Мынау экран қайнаған, көп жібәшке шайнаған, мотивация айта беріп, көп жібәшке шайнаған, мотивация айта беріп, көп жібәшке шайнаған, көп жібәшке шайнаған, көп жібәшке шайнай бермей жүр дастан. Мынау айгүл шеңгесі, халқымыздың еркесі, сұлулықта теңі жоқ, Шакираның егізі. Бірақ Алланнан қаладау, екінші орынды аладау, екінші орынды аладау. Алланның үрметіне қанеке. Тәке тарзан бұлдайың, түсірмейді еш байын, түсіргенін кішем көрсе, тастап кетеді байын. Номер әдейін күбеншікпен деп, икрамдай боп шайнаған, икрамдай боп шайнаған. Мынау Фархат ағамыз, мынау Фархат ағамыз, Фархат мынау ағамыз, мынау Фархат ағамыз, ағамыз бұл Фархат, Фархат ағамыз мынау, Фархат ағамыз мынау. Кім жоқ аға сізге? Сөз жоқ. Залда отырған кішкентай балаларымыздың үрметіне болады. Папалям, папалям, синий трактор едет к нам, синий трактор едет к нам, папалям, папалям, синий трактор едет к нам, синий трактор едет к нам, папалям, папалям. Асвенте маңлаған, дүгірманды қоллаған, жүп иеліп пеше қана, өз сәлемін жоллаған, жүп иеліп пеше қана, өз хүрметін жоллаған, өз хүрметін жоллаған. Осының менен бүгінгі бета жарымыз өз жұмағына жетті. Атағаларыңыз болса, бағанадан бері бермейсіз бе? Қалтада пустой. Ұлыма, рахмет әмменізге! Рахмет, өшір, қайттық. Рахмет. Рахмет. Мынау еле реберде тұрған. Рахмет. Әлбетте достар, бұның бәршесі әзіледі. Жігіттер, бүгін біздер мынау не ғып жүр мыналар? Өз зорға энергия шыққан адамның не үшін ақша сұрап? Өз ойнақтан келген қайта бер анаға. Қайта бер бұған, қайтуға. Әлбетте болды, Әзіз, қой болды. Бүгін тойынан қабеді ғой, соғып ішіре. Үш рет үлгеріп шыққан ау, ішім қанағат жоқ. Айтамыз сон, мұна затымызды. Айтам айыз. Әлбет, я? Ал сөйлесіп отырайық ба кітайыз. О қалай толмады деп ба? Сен ойнап ба, мана апайың қасына барып отыра қойын кітай. Әлбетте достар, бұның бәрі әзіледі деп жаңа айттым тыңламағанларға. Әлбетте бұның бәрі әзіледі. Жігіттер, бүгін біздер анық отатын шығармыз. Себебі жюрилерде отырған Айгүл Надирова өздеріміздің Әзбек Айтжановтың ұстазы. Қол шапалақтар болсын. Одан кейін мына Алланың ұстазы Диджей Миран. Ади Оллаптікі Играм. Фархатаға мен ұстазым мысалы. Расул аға ешкім ұстаз емес қой? Бір өзі не шешет десең соң, рахмет. Пешехана командасына қол шапалақ құрып қоямыз. Әммеге жаңа банктың ішіндегі қызық болып тұрған жарай, қаяққа кетті, рас алды ма, Әзиз? Қалай, дегірман шау, жақсы мекен, зор ма? Не зор. Қақты біз жаңа басадық өзелі болған жоқ. Не, бір зат, жейсіп пе, заказ істейме, бір зат?
Көксүй, көксүй, ондай не? Көкшай. Ий сат керек эмес пе? Маадес. Главный банкына ке дейсең, э? Экинчи командамызда ажайып команда, бирок енді асен ашылып келатырмыз. Бірінші болып шыққан командаға бәрі қиын бола береді, себебі әмме настройкаға түсіп, қытай нәрсенен көтеріп, кешегі келген ықылас беттеріміз сол дәрежеде, мына кешеге келдер біледі, бір әжайып тәрізінде бақырып, қышқырып, жаңа қызық емес болса да, үстінен күліп, жаңа әзіл болмаса да. Сондай поддержка беріп отырайық, кейін команда қарлығаштар командасы. Біздің елдің қызлауыры, лал қылауды бегілерді Болса дағы сүйгені, ішімде бар білгені Біздің елдің қызлауыры, ішімдер Бұл жер қызымыздың жинасын қойып тұр, салам яқшасылар Біздің балалар қайта жаңа шығатын, күбенге жатын балалар Ой, ой, мұнан дейсін Аш мұнан, аш Жап, жап, адам бар Адам бар, неш шық Мұнадан кім бар, аш Жапса? О, байрам аға? Е? Шық! Гүлбереті жені келді ме? Әй, сен тойдамесен аға, күбендесен шық! Ой, ой, солай ма? Гүлбереті нес? Мұнада кім бар? Әй, шың, әй! Ал жүмей, ал жүмей! Амалық қосын ал! Ор, ор! Әй, шың, мұна қуатыр ұмы! Күбенді баса, жібер музыкан, қой! Садағын кетеген қызмет көрсеткен әртіс деген бере-бер еткен ау я. Ассалаумалейкум! Мұхан, мұна дегірман шоуға біздер қосықшылармен тамадыларды қосып қатты қате қылдап. Ене? Кешеден бері мияйлан болып жүрміз ұлыма, күбен деген біздерге емес екен ау. Дұрыс, жақпаса ойнама. Ойнама жақпаса. Е? Жақпаса ойнама деп. Кеше сен осы сөздерді ядылап айтасаң дедім. Енді әмен көзінші мен... Албырат. Албырат тұрсаң мен. Өз зорға ядылағанда мұхан. Ауа! Ұтамыз! Ауа! Өлім бүйерде айтпайсаң оны! Бүйерде айтпайсаң оны! Тұрамын жетін тұрсыз. Мұхан ау, ядымда барда айтып-айтып құтылып отырайын деп атқаным бұл. Олмаша, гүлберетін жерім қайады еді, Мұхаммед. Ой, байна, гүлберетіңізді айтып қойды ол, әндемей тұра бір шаға. Бұл орды сөйлемейсің елі. Рас, рас, яна, микрофон істеп тұр ғой. Істейді да. Ой, істемейтін микрофонлар, ана тойында сен пара. Әй, қаяқ. Әй, Мұхаммед, бұл шықты шаға. Шық бұл. Күйдіріп адам. Бұған мұналарымен адам болмайыз біздер? Ең неге нәрген? Негеріп кетті ұшы бір, бұзат қырайық мұна жоқ қалған? Жоқ, бір сен деп анғайын сөйген мазан таялықыларда. Нәң деген бәр? Я, қабымыз өтпейді бұларға. Мұналарға сен деп айталатын адам керек біздерге. О, әне кім? Мысал, өзіме құсайтын ұстазын Айзаган шаға. Айзаган шықпайды біздер мен? Шығады? Шықпайды? Шығады, мен. Кімді шықпайды деп атса? Сен шықпайды деп атпа. А, естілмей атырдам яқты. Не проблема, не проблема айтсам оған, не? Мыналар күйдіріп тұр адамды. Не? Күйдіріп атыр мыналар. Астын қайтарып қойшы сонда.
байрам. Не жүрісің ау? Не күбен түсінбейсің бе сен? Алым ойнадым. А? Алым ойнадым. А, екі сөз болды сенде. Рәжіп, айнанайын, нәм нәқан болып, не жүрісің ау? А? Көзіңі не болды сен? Қайдам, не болған, амалық па? Маған қарап тұрда. Әй, не жүрсің, мұнау, а? О, енді өзіңіз қайтқан сөйтіп ойна деп. О, қате, мұнау негізі. Шағын әкі, сен братын жақсы ойнайтын еді осы. Мәдияр Бекболатов. Молодец. Маңлайын бір ұрайын ба азыр тұрған жөнді. Сенгі не әдеттеме тұр, түнгі 12-ден кейін бүрелердің үйіне бар, тұлған күнмен құтықлайсын да? Ана деп басайсын да, түнгі. О, тұлған күнмен отқа ұйықсырап деп шығады, ай, не болды ма, кім ол мынау, кім ол деп? Күндізгін берігі болмай ма сон, күндізгін? Бармай ма енді ағай? Естілмейді! Бармай ма деп... Ай, өлім! О, Барақат Жолдасбаев! Молодец, сен қосықларын білмеймін де, мына түсіріп отқан вайнларыңа кеп жоқ бірақ. Айтсақа сіз өйтіп болары бақыра білма? Білесің бе, Мадияр аға ертең жанып жатқан жұлдыз бұл. Ертең звезда болады бұл. Әлем таниды. Голливудқа кетеді мынау. Одан кейін бар ма? Өледі мынау. Одан кейін бұның атына Қарақалпақстанда университет ашылады. Мадияр атындағы Қарақалпақ мемлекет университеті. Міне? Онда... Одан кейін бар ма? Машин заводтар істеп шығарады ғой. Машин шығады. Машинның сигналы мидиш, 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 мидиш деп. Ондай болса бұған бақырмаймыз. Неге? Өлетін адам көліне тие қоймайды. Молодец, бе. Дастан Қарашаев. А, иә. Бектұрсынов. Да, Бектұрсынов. Молодец, міне. Бұрылар ядынсама, КВН-ді тұрып басқаратын еді. Қазір міне уақыт өтіп, рыважданып, отырып басқарып жатыр. Құда қарайды, және уақыт өтіп, жатып басқарады ол. Дұрыс. Және уақыт өтіп, үйінде отырып басқарады. Қағазда беріп жіберші деп. Қағаз не сол? Қағаз не сол? Командаларды ізбен шақайын дейді. Енді жігіттеріне бәріміз жиналдық енді сахнаға, дұрыс па? Айзағам деке қосшылар. Енді мына жүрелермен танысып алайық мінекей жүреле. Қараң міне, қандай адамлар келген біздерді бақалауға мінекей қараң, қандай адамлар. Қандай адамлар? Со, қандай адамлар көрінбей жатыр ғой маған. Міне, өзіңе ұқсаған мінекей Фархат аға келген мінекей. О, Фархат аға қош келсін мінекей. Мына жақта отырды міне. А, мына жақта ма, Фархат аға қош келсін. Ортада отырды деймін. Бір жерде отыршы ғой, көрінбей жатсаң. Болды. Ох, мына жігіттер қараң, Айгүл Надирова. О, молодец. Мен 20 жыл бұрын қандай көрген болсам, сот орнына сақланған. Ай, сол бір бет аузыңызға бір мумия сүртіп алмайсыз ба? Ай, мына жақта отырды, Айгүл апа. А, мынау экран ба мынау? О, Жижимиран аға, ассалаумалейкум. Қалай Дубайға жақсы барып қайттың баға? Дубайдағылар аман отыр ма екен? Ой, неме, аға? Ертең 10 жылдан кейін Китай DJ Миралар келіп тұрмай ма? Қап-қара болып, папам. Сіздер, не қылып тұрсыз? Іріп? Осы әшкейлер күйдіріп тұр мені бар ғой. Неге? Не қараңшыш, Айгүл мынақта отырып тұр апамыз міне. Ауызыңа қарап сөйле, әшкейлер күйдіріп. Неге? Болған мысал, не әсіл сөйлемеймін мен аға. Не қылдың? Әсіл сөйлесе өзі сөйле, не? Айзаға не? Ұстап тұрсың мынан? Ке? Ұстап тұр. Қақ кетті жаңа бала? Қорқа, қорқатымыздың сөйлеме деймен да? Сол. Ой, не, міне, келді. Ұстап тұр. Және қашып кетті мен ол? Айза, өзім жәрдім береміз а. Кел ау, екі өлі. Ау, жоқ, екімізге тұрмай қалды, қара? Тұрмайды ғой, тұрмайды ғой, тұрмайды ғой. Сол құр, екімізге тұрмайды. Тұрмайды. Соны айтам ау. О, Әзиз қана. О, Мұхан. Жігіттер, оны қояқ. Міне Дігірман шау дұрыс емес пе? Мына Дігірман шаудың командаларына қатты бір күйелім толмай тұр ғой менің, не? Неге? Не ол шекшек,
кешехана мектептің балаларындай. Біз еткіні кім бойымен қарлығаш деп. Не қарлығаш деп не ол? Турс, турс аға. Қайсы кім, қайсы мейсіз қой жұртты қарлығаш деп? Мен қойдым. Байрама, сор. Мен байрамаға не мақсетті қойдың қарлығаш деп? Не мақсетті, не мақсетті деп, ол карантинді мұна қит болғаннан кейін қойды? Қарлығаш адамға ұқсап, аузыменен олай әкеліп жабыстырады. Олай болса, қарлығаштар командасы адамға ұқсап, аузымен олай тасуға кетті! Рахмет, біздерді дәрсеп көріңіз. Деп оятылмасақ. Біздерді дәрсеп көріңіз. Алдын милиция болып істеген ағамыз бірден отырыс бақларда патия берсе қалай болады? Яшылы, қайра. На бахар келуден көпшілік оқу орындарында білесіз бе, на бахар мәликасы деген көрік таңдаулар болады, иә? Енді сондай көрік таңдаулардың бірінде. Мархабат. Бүгінгі кешіміздің жеңімпазы Назарова Азиза. Танып қалдым сен, сары бала екенсің. На, көшеде білесіз ғой, анадай телеграммалардың үстінде анадай тоқылар тұрады ғой, екі тоқылар, соларды оңлайтын электриктер болады, иә? Енді көз алдыңызға келтіріп көрім, қаттыға өзіне сенетін электрик. Бізде кейінгі көрініс әр бір еркектің басына өтеді ғой, жағдай. Кеше деймін де, Инстаграмда бір қызбен таныстым да, енді сұлу мүмкін емес, енді лайклеп қатарлатып басып тастадым. Қош, не қылдың? Инстаграм сондай ғой, бір лайкпен деп танысып ала бересің ғой. Әлдірдің бе, әйтеуір танысып ала бере қылдың? 2002 жылы екен. Қош, енді не қыламыз? Енді не қыламыз деп, мына кісілермен қосылып кіріп кете қояйық жоқ. Ой, ой. Көпшілігіңіздің хабарыңыз жоқ шығар, бұрылар Шыңғыс ханның 500-ге дейін әйелі болған. Көзіңізге келтірің, 321-ші ма, 320-ші ма әйелі? Рас. Өзіл? Растына мынаған үйренді ба мен? Ауада өткенде жаздың күні ма үйрендің ма? Ішіп жүрген жоқ па едің? Сәл пиянламайдың ауа? Су, іштен сұлу көрінеді әмі. Енді шағым, азанға дейін су отыра сен дейік оңыз. Ой, қатырған екен. Неме? Карта ойнап білесен ба? Қалдырғат, ешігіңі ач, ач, маньярымны көрәй бір еллерімді қач, ач. Қалдырғат, ешігіңі ач, ач, маньярымны... Рахмет, әйіз достар, әлбетті. Әй. Сен не кешегі болған көбенде көбеншіклерді ойнап көйттің ана командыларын? Бәрін өзіңізге ауа бізіге ес ат бермей тұрсығым нерде. Қолынан келеме, ойнаш еш. Келет, неге кемейді? Не ойналасаң қане? Не ойналасаң деп? Кемей қаған қосқышылар ойнала ма? Несі бар ма? Кемей қаған? Не келістіресен бе, не қаласаң? Қалай кемей қалды ал? Мәселен, кемей қаған Дәлбайға бар, Мақсетаға бар, Шыразаға бар. Ал яқшы, Дәлбайға кемей қалды, бірақ кегенде қыл ойнап берші. Кегенде ойнап берші? Қайты ойнады ол. Ассаламу алейкум, дүгірмашау. Мына
Мына Дастанжанның Дигерман шауына қош келіпсіз. Ана біздің Дубайдан келген шәкірт бар ғой. Деже Мираж ба кім о? Сол қосықты бұзған негізі. Биби Кандаго деген қосықты естігіз бе? Сол қосықты мен айтып беремін әзір. Кетті Дәлбай. Another baby can do, can do. Watch it. Даусым көз сондай хриплов. Дегерман шоуға қош келіпсіз. Жаңа Дәлбайған айтқан Биби Кандауын айтып бере қояйын қолған кенші. Әнабат, сенің қосылып тұрасаң, яшпа, әнабат. Әнада, Биби Кандау, Кандау, Өдеді-мөдеді әкесіп еткен қой. Кім? Және кім? Өздерімізден бір аңсатылауын айтып қойды, неге айтып мысалы? Тимур Қарашаев болып көрсін, е? Тимур Қарашаев? Тимур Қарашаев, қане? Қас керек қоғам үшін. Қиын. Құсат алмайман ба? Үсі ердің директоры Мақсет Өтемұратов болып бергені. Мақсет Өтемұратов Дігірман шауға келгенде қосты қоймайтыр әсін. Күтоламыз сахнада Өзбекстан Амқалы Бақстан Республикаларына қызмет көрсеткен артист Мақсет Өтемұратов! Ассаламу алейкум! Дігірман шоудың әзізлері. Енді мен Ташкентте болсамда... Естімен? Қазір ғана, қазір түстім да, самолеттан, не? Егізі... Негізі мен Дігілман шауға келгем жоқ. Дастан, билеттер өтті ме? Германге. Саған хайранмын да мен не? Билеттерің бәрін саттерің сен не таңсаң бәрін кіргіз болғансаң? Енді сол басқа адам жоқ. Яқшы отыр бар. Енді, құрметлі әзілер, Биби Кандау, Биби Кандау деген қосығымыз нәубеттегі жаңлайтығын концерттегі қосығымыз. Кетті. Рахмет. Кешегі жарыста онша қыздыра алмай қабек кешірімі болсын абай. Рахмет. Ташкенде Мақсыдаға бір аунап тұрған шығар Газинсада. Күнде аунайды ол. Ішіне қарап жатқан шығар деп ой. Әлбетте бұның бәрі әзіледі. Бәр март айы басланғаннан әзіз аңжаулықлы анақаларымыздың
Ajafa qarindaslarımızın gözəl qızları menen başlanadı. Bayramı menen başlanadı. Aziz analarımız, zalda otqan qızlarımızı bayramları men qutluqlap bir erkeklər şapalaq bolsun. Ayellerde erkeklerden köp deydi. Bola versin, bola versin, köp meyli. Hayın kızlar, gözallık koy, gözallık. Bu gözallık bizge köplük etmeydi. Sizler mümür gülüsüz, kuyaş gülgen kümüsüz. Әлемге шақтың... Қарлығаш командасына рахметімізді айтып қаламыз. Кеше сәл басқашылы ойнамеді. Бүгінгі сол кешегі ықлас бетлеріміз кеп қалуы мүмкін деп, азғандай өзгеріс кірткен. Бәршені жаңа айтып өткенімдей, 8 март айлық қыздар байрамы менен бір құттықтап қой. Құрметті айлық қыздар, сіздерді 8 март мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әрқашанда көктемнің гүліндей құлпырып жүре беріңіздер. Дым қат сүрейді кезең ә, дым. Болды, рахмет қандасымызға отыра береміз, рахмет шапала құрып қоямыз. Кейінгі анықлау үшін ортамызға кім бар мерді? Байрама қайда байрама? Кейінгі жоқ па? Кетіп қалды ма? Жоқ, ә? Өзім төбе бірейін онда. Ал, қай қарап төбейін? Ау, мен жүді бір тошын айтқан жерім төбе алмаймын ау, бұрыс көремін. Ха, кетіп бірін маңнай жер болмайық. Опа! Свет шығайын деп еді ғой. Ке, аташқы менің балам ғой мана дейсіз. Арнайы ұсыған төбем ғой мана дейсіз. Кім баласың? Папамның. Папаң кім? Дастан. Мана дейсіз. Дастан кім? Виктор Сенов. Кім ол ана? Төтең сұраған ғой, сөйтіп айтса, төтең папаң кім деген ғой. Звезда. Отыр. Мана дейсіз. А, кел. Шапалақ ұрып қоямыз, шапалақлар мен. Жай-жай жүрсің бе? Қуанша. Мағалес, отырамыз. Шапалақ ұрып қояқ. Намыз, кеттік. Кейінгі командада, ажайып команда, қаралпақ эстрада жұлдызлары, тамадашылар, көбелеклер командасын ортамызға мұрат етеміз. Ассаламу алейкум, Дегерман шоуға! Қош келіпсіздер! Шайыл мойны бір. Неге? Ара шешмеге 5 микрофон тұрыпты. КВН тарихында соққа шеген 5 микрофон болған көрдің бе? Онда болмаған ғой ма? Ұлы ма, біздің Нөкісте 5 микрофон деген болмаған ғой ма? Бұл ненің белгісі білесен бе? КВН түсінбейтін біреу араласқан бұл жерге. Жүре бер, қалеген істейді. Ай, не қашық онда? Көрдің бе? Бұл деген бұл жерде бір КВН түсінбейтін біреу араласқан, болмаса сырттан біреу келген. Сырттан? Біздің халық сондай ғой, сырттан біреу келсе жоқ зата шығып кетеді сахнаға. Көрдің ғой? Аға, бағана ана бірінші команда шықты ғой, пешехана. Сол алыптан Глемнің фотосын жіберді ғой. Ал? Сол Глемді ғой, бұлар ядыма түсіп кетті де. Бая ана үйде ешкім жоқ кезде ана арқан қышиды ғой. Ал? Сол кезде қасиетін адам таппайсың ғой. Сол ана Глемге барып арқан не қалсаң ғой андай қылып. Андай не қалсаң ғой, сол қышуын қандырады ғой Глем. Қыш? Олым оны деп болмаған, қышуын Глем қандырады деген ол. Енді сен әйелің ба ғой, қасиетін шығар енді әйелің. О, туылғаннан әйелімен туылмаған шығармын мен. Жақында ғой өзі үйленгеніңіз. Онда Глем жоқ үйіңде. Глем бар үйде. Онда арқан қышымайды да сен. Қышыды, аз қышты арқамал. Ке қаш жүрейін. Енді мына күнімен қосықшылар шығып жатыр ғой. Білесіз ғой мына КВН-де өзі звезда адам қапталдан шығып кетеді ғой. Біздің командада бәрі звезда ал. Аға. Өз алдына, ә? Сол қосықшылар кім? Біз емен ойнайды.
Күнде таярланып жүрсөң, қойшы, бірінші мәрте көріп қойды өмбей. Ойната білесің ба? Сурет тұрды, қарашы ешкім бұл. Бәрі Звезда, өз алдына. Әр қайсысы қаттылын шық болайын деп күйдірді алып. Ал біздің командағы бірінші Звезданы күтіп аламыз. Мархамат! Білгіш кеулің білбейді, кімдер пайда берері. Мен де бейқұш сүйіп пе. Сен қашан Звезда жүрсің? Сен қашан Звезда жүрсің? Кече кіреді та, әйбәт та. Ой, өйт күлдірме, Ислам, ешегіні зуасың бір екі адам, ондай ма? Ислам, сен қасындағы адамдар қайықта өз? Жоқ олар, тойда ол, кемейді олар. Мен өзім ба? Қой, сенде той жоқ қойса, айтажынан басқа не бар десең, сенде қой. Не керек бар, оны заттың? Даусың әйбәрі болып қойса ондай? Сен даусың ба, өз кішкентегі туылғаннан сондай ма? Ауа, ауа. Сон ауа, ауа деп, ауа, ауа деп жүрсе ба? Ауа, ауа. Сен ана дауыс ірі қызларда жоқ қалдың ғой сен. Қасындағы адамдар келе ме, келмей ме? Келмейді олар бүгін, келмейді ол. Келмей ме анық? Тойда олар, келмейді. Келмейді бүгін. Кім келмейді? Сен айтасы. Ой. Аға. Өзінше шығып келді де. Болмаса бұдымды айтқан қосып қой мынау. 10 жыл болды ғой мына осылай айтқанына. Сен таза осындай шығып келе жатырғансың ғой. 2013 жылы айтылды ғой мына осы, қазір 2023 мақсатта білесің бе? Сен ана клип түсірген жерлеріңе дом салып кетті әз. Күлме, серьезно дом салып кетті әз. Жапырақтар сарғайып, қызарып, көгеріп, жақсы деп абадаласып тұрған адамдар ғой. Ана айтқан тілегің өлді уже. Қаяқта, қасыстарлар қаяқта, ауызбіршілік деген зат жоқ болсын, деген деген деген, әрқайсың сары оқта шығып. Ауызбіршілік қамады әз достылардың ортасында да. Қаяқта достың бар ма өзі? Жоқ, тойда келмейді ғой. Сүйтеді бұлар, дост, дост дейді. Кім келмейді? Ой, еслемейді деме, әр күн ядымдасаң. Үзлемесін, ренжіп шүнме, жанымдасаң. Мына өнес? Мына не тайсыз? Осыма дос-дос деп жүрген мына ма? Хәзіл ғой, бәрі хәзіл да. Бәрдің хәзіл, мына дос па ғой? Айжанса, бұл сенде өз ағайын туысқан деген бар ма? Ата-ана деген, не тек дос-дос дей бересің? Қоңсы қатын деген затлар шығаруға болмай ма бір? О, бұл детдомнан шыққан ғой, детдомнан. Қой кім өйтіп күлдіре берме адам, бір екі адам ішегіне жоқ та. Олар өзіне қойып берсін, сөйтіп күлдіреді бұлар. Соғысың ба, ала? Соға достан баса қосығы жоқ, ол шығасың ба, тауықты алды ма? Жоқ. Құлам қосты әйтеу. Болды ма, састат болық болды ма, нәрмәлі ма, қасаймыз. Бақа қайда, бақа қайда? Бақа ғой, шекшеклерден шығады. Я, емес, Разымбетов қайда, Разымбетов? Разым, бұл қақтан ба, бағы жүрген жоқ болған. Жаңа мен шыққан тойдан кіріп баратыр бетсу. Онда келмейді онда. Ай, келмейді ой енді. Тойда ол. Келсе де кеш келеді, тарқағаннан кейін. Қайтар! Той емес қой саған. Үйін той деп шақырды. Састамын бір деп тұрса Састаммен келеді. Ал Састамын қайта қит етсе оркестріңмен қайтарса өзім шақырды. Барып тұра берем, барып тұра берем. Қазір сізден жетіп мен. Кейінгі тойға барам, кейінгі тойға, кейінгі тойға барам. Қазір барам. Мына Састап деген бәле болған деген мынау. Кеше метанда отырды Састаммен тұрмын. Метанның отырды Састаммен. Өзің қалсаң. Еш жігіт бірақ асық тұрпан да. Ол асық тұрса не қылады? Бірақ оның пайдасы көп екен мұның. Жаңа осы жерде тұрады ғой, алмас-алмас тұра береді екен ғой Составыммен. Ой, метанда пайда берді ғой Составым. Жігіттер, көп кепті ғой, мен асық тұрпан, кейінгі тойға жетуім керек та. Баға шыдаса, мен бізде той бар, баға шыдаса баға. Бізде де той бар ғой. Қой, қой, адама сенді. Жігіттер, мен растан асық тұрпан. Бүйтіп тұршы ана сценарийді, бүйтіп тұрш сценарийді, бүйтіп тұрш сөздерді айтайын да айтайын да кетейін мен. Ауа, яқ. Ой, ой, жігіттер. Ой, бұл сөзіңе мәнілі келім. Олады яқшы жігіттер. Аға, шыдай қойса ба, аммемізді асық тұрмыз, шыдаса ба. Той өлдіреді ғой бұлар, той өлдіреді ғой. Ей! Қой қойса бір мына квен деген ғой, ақұдайлар квен деген ғой, бұл сахнаға шығып бір жақсылап халықпен сәлемдесіп бір ойнайық та. Ой, сәлемді маған қойып берсің. Ассалаумалейкум, алыстан жақына келген меймандарымыз, тойханамыздағы бәрі. Ой, той емес бұл. Той емес. Есің бар ғой, сәлемдесші. Мақсат, сен қысамысың. Әуелім бар, ассалаумалейкум. Міне бүгін еліміздің яш үлкені ұстазымыз, халқымызға қалсана қызмет қылып келтірген ағамыз Мақсат Өтемұратовтың. Шөлпеде қалдың ғой. Кір. Иә, кіремен де шығаман.
қайтарсың бір қарылап кезе. Қырып шығасан қойды. Е, ондай емес бір ал көбенші құсап бір сәлемешекші. Хақаттан амыз. Құрметті тамаша көйлер, Дегірман шауға қош келсіздер. Ассалаумалейкум! Енді бір еплеп көбенге құсап келді. Мына жюрилерде кім келген айтың ал. О, жюрилерді қарасам, мына ағаларымыз, ұстаздарымыз кім міне? Диджи Миран келген, мына қараса, Диджи Миран. Қайсы Диджи Миран ол? Ау, дұшысы мен қайтып тұрмаған ғой, Диджи Миран деп атамын. Ә, ау, Диджи Миран, молодец. Қанша мақтасам аз ол кісі. Әлбетте, дұрыс, дұрыс. Келін давай, осы ағамыздың атына әріппе әріп бір жақсылап тәріп берейікші. Әріппе әріп. Тәріп деп. Бірінші әріп не деді? Ма. Ма. Әріп, ма. Ма. Мал. Эй! А мужик, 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 да? Мужик, ты се? Кандай мал? Мужик, о. Андай, сары шахы бар. Ой, ой. Отыр, мужик, о. Мужик, э, мужик. Ол киши десе, білмей. Киши арба кандай еді? Э, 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 э. Э, Эләзік, Эләнәзік. Эй, Эләнәзік. Ой, сау. Эрі, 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 эрі. Эрі, о. Кейінгі арба кандай еді? Мә, э, ыр. Ыр, ыр, ыр. Рак. Эй, рак. Кемнен? Не қате тауып білесің деменнен? Азған тәшетасың, өзі екі әріп қалды ғой. Е, бірақ өзі бес әріп, е? Ауа, ауа. Е, болды, болды. Да, өзі бес әріп. Жігітлер. Енді қайсысы? Мына қараса. А, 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 а. А, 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 Ага, жоқ, ага, жоқ, ага, жоқ. Ага бар ғой. Ага жоқ, ага жоқ, конкретно. Ага бар ғой. Жоқ, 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 кім жоқ? Жоқ, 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 конкретно. Ага, саң айтатпан бар ғой деймін, ойланса қандай? Е, сондай ма? Ага, не деп бар айтам? Алматы. Я, Алматы емес, ауылда ғой ол, ауылда. Ауыл, ауылда ғой. Мен ана өзі сұрайын, Алматы ма, ауыл ма қайсысы? Айт. Нүкс дейді ноу. Ауыл ғой енді. Нүкс ауыл ғой. Ауыл, өзіміздің ауыл. Ең кейінгі әрбі, но. На, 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 не керегі бар енді, әріп-әріп тұрайып қояқ, қысқартайық, ойынды басайық қояқ та енді. Соға айтпай қояқ, ана Икрам Адюкаевтің атын айтсаң бір сағат өтсін. Ой, ой. Басқа кім келген, басқа жүрелер? Жігіттер, қараң міне, арасында бір гүл отырыпты, бір хаял қыз ұстазымыз отырыпты міне. Кеше ғана өзі хаял қыздар байрамын өткердік міне. Айгүл апамызды бір қол шапалақлап қошеметтеп бір ортаға шақырайық. Е, шақырма, шақырма. Ой, етің айтып тұр ана Шұхратпен бір сахнада ойнадым, партсат анау мына. Керек емес ондай керек емес. Керек емес ол, не керек бар ғой? Я бір адам деген квенге шыққанда формамен шығады. Мынау не мынау женсовка, пенсовка. А бір сахнаға формамен шықпайсыз ба? Тойдан келдіңіз ғой, айтылмады ғой сізге форма. О, той үшін реклама қыла бермесең ғой, бұны не болсын? Қайдан білген? Квен деп айтылған жоқ. А бір жоқ па, бір форма, бірдей форма. Бір идея бар, шектер. Мына машинаның артында білесіздер. Бір-бір шапаннан бар. Тойдан түскен. Давай соны әмеміз бір-бірінің киіп алайық. Давай. Аға. Ау, менде жоқ қой, менде. Шапан ба? Машина. Шапан, шапан. Шапанларды алдырың, алдырың. Шапан, яқшы. Шапан, студия, давай. Қол шапанға тұрайық мынау. Күнде киіп отқан жоқ. Кисе тестіз. Сен өзің кие алмайсың ба былай? Я. Кигиз үйреткен. Маңыз. Шапанлар жарасып, э? Шапанмен ұрып тұрсың ғой кәдімгі дейсің, маңыз. Ой, ұрып тұрғанда сұрамадым. Тойда мұш шапанмен ұрып жүрміз. Ай, концертлерде, күбелерде мұш шапанмен. Ай, кеше 8 мартта кішеңде мұш шапанмен. Поздырап еттік. На, достар, не қылсын, а? Достар, кисе, а? Достар, кисе. Кайф қой дау. Кайф қой дейді оны. Не де? На, қосшаға, на, қосшаға осы батқан кайф дейді. Я, болды, болды. Ақырғысы. Сұндайда ұры бұрып қамасын, ұрдырмайды бұлар. На, не? Нормал емес пе? Қой. Олай болса шапанлы көбелеклер өз көрінісілерін басайды. Кетті! Тоқтан! О, тоқтан? О, теманы кім қояды? Сен қоясың, қызым. Е, жақсы. Қандай тема еді? Адам келу керек даярлыққа. Той, қоңыратта той деп жүре бермей, келу керек адам. Енді... Ай! Аха! Жігітлердің хаммесі? Жігітлердің хаммесі? Қыздармен ұшырасып келгеннен кейін? Қыздармен ұшырасып келгеннен кейін? Жораларына мақтанып тұрады. Жораларына мақтанып тұрады. Ана қыздың әнері қандай, мына ері? Ана қыздың әнері қандай, мына ері қандай? Тап сол уақ, иә? Тап сол уақ, иә? Өзім айта қойшы, ол неғып тұрмасын, ай майдалап ол. Айтшы енді.
көрөбүз мына жигиттер кызлар менен ушурасып келгенден жана өзүнчө мактанып турат анау андай мына мындай деп. Сол 17-нчи асырда болсо кандай болот сондай жагдай? Көрөбүз. Ал эми эшлигүлдөр. Кеше бир кыз менен ушурасың? Ооба. Ана кар үйдүн ар жагында туратын Салима бар го? Ооба. Колунан устатат экен ал. Оо! Серьёзно? Колунан астагфурулла. Эк колунан устатат дейт. Ой-ой-ой. Серьёзно? Эй, азыркы кыздар эмне болуп баратыр ээ? Жигиттер, токтоң. Куда кудагайларыбыздын суроолору боюнча 85-лердин аматынан суранып атыпты. Осы көрүнүштө повтор болсун деп атыр. Повтор болсун. Той эмес, кошулуп эмне кылдыңыз? Повтор болсун деп билет го бул. А билетлер болсо кошулуп отурабыз. Билетлер болсо кошулуп отурат. Мына жигиттер кызлар менен ушурасып келгенден кийин ана кызынан деп, мына кызынан деп жамалап отурат. Сол 17-нчи асырда болсо кандай болот? Ана кошулат аз. Ал яшулар. Каридин азагында Салима колунан устатат экен ал. Ой-ой-ой. А экинчи колунан ба дейди азыр? Эки колунан устатат экен ал. Ой-ой-ой. Э, азыр кызлар эмне болуп баратыр ээ? Кошо. Молодец. Э, муну? Ал сен эмне кылыштың бербеге? Мына кызды үйрөтпөдүң бе? Айлап жүрдүң мына жакта айлап жүрдүң. Эсиңде ма? Мына жакта жогору байлап жүрдүң аны. Мына эмне айтты ага? Мына команда калайк. Кайсы команда? Алмазга. Кусайк мен. Эмне кылсың Алмазга болсун? Банкке шолкуй жакшы экен да. Болмайды ул. Болмайт. Жибер. Алдарыңызда кызмет көрсөтүп отурган артист, Карагалпакстан Республикасына кызмет көрсөткөн артист. Ой-ой. Карагалпакстан Республикасына кызмет көрсөткөн артист Багадыр Разымбет болду. Кол чабалакларыңызга кайрылды. Мен сагынган шымалым. Көрөбүз достор, бир өзүнүн казайынын темир дептерде туратынын кем темирленген экенин билип койгон тавык казайына барып турупту. Көрөбүз. Ага, бизде сен жак кыйналып жүргөн көп билип койдук да энди. Мына биздердин атыбыздан блоток маек. Рахмат. Албетте булардын баарлыгы азыл. Мен казыл эмес. Серьезно айтып турбам мен ишимди. Серьезно, Карагалпакстан Республикасына кызмет көрсөткөн артист Багадыр Разымбетов болду. Сиз мына КБ-ни катырмадыңыз. Расын айтуу керек, КБ-ни катырмадыңыз. Хотя бы кошук айтып келсе аласыз го? Ооба. Кошук айта аласыз ба, кошук? Айтамыз. Давай, ондай болсо басайык. Кимден басайбыз? Мен басай коёюн эми. Кошукчулардан басак да, кошукчулардан айтсам. Кошукчулар нормально айтат адамдардан басак. Кимден басайбыз? Айжаза айтамыз ба? Давай, Айжаза, олай болса, Айжаз Кожан берген. Кандай го? Мен бир кошук жазып келем эле. Албетте, устазыбыз ушул Максат ага Өтемүраттын кошукларына бир сөзүн хазилдерге айтып аударып келем. Акмат. Калбымды бийлеген бир назлы кызсан, көзүңдү алартпа колуңдан кызсан. Сенин ажагыңдан коркаман барха, уюңнун алдында ысқырып турсам. Сенин ажагыңдан коркаман барха, уюңнун алдында ысқырып турсам. Уюңнун алдында ысқырып турсам. Сөздөрүң көлүмө тым ауыр батты. Бара алмайман әкеңнің қолы қатты. Сөздерің кеулімедім ауыр батты. Бара алмайман әкеңнің қолы қатты. Біздерді ұшырасып жүрді сенбей, ноябрьде папаң далада жатты.
қабірде әкем далада жатты. Әй, бір жыл болды папаң далада жатты. Қол шапалақтарыңыз, Әжияз Қожамбергенов. Кім екіншісі? Егілді, мақсат айта қойсын да енді. Мен екінші. Айтасыз ба? Айтаман. Қандай қосық? Енді ұстазымыз Әлішер Аланбергеновтың қосығына бір өзімнің бір жорам бар еді, сол 2-3 күнлеп ішіп үйіне келмейді ғой. Оу, 2-3 күнлеп ішіп келмейтін жораңмен жора болып не қыласың онымен? Енді жан жора болғаннан кейін қимайсаң, соған бір қосық шығарып соны айтып берсем. Айт. Кет. Hey! Есімі ата! Опа! Өзім білсек, бізге айтып отырайық! Аяғымның иісін сезгенде қияларымнан алжимаң демде барған жерлеріңде туфлиің шешке бөлсеңде аяғың жуып жүргеніңде участка бойлардан сені сұрайман түшкен жерлеріңе барып қарайман ал сен болсаң менен пахмел сұрайсаң Жора жаным менің, жора жаным. Рахмет. Мақсет Болатов. Жимай айта алмайды дегендер үшін. Рахмет. Кім үшін? Мен айта қойыншы. Айта аласыз ба маған? Айта аламын. Састап керек пе? Е, састап шарт емес. Састап шарт емес. Жауланың өзі болады маған. Қандай қыз? Дегірман шауға арнап айтамын. Дегірман шауға. Қолдап қатып отырамыз. Дегірман шауға. Дастан жан айтқан екен тігірман шауды Біздерге концерт бар деп қоңырау шалды Әртістің бәрін жинап еғлайын дебең Кіпеншік жігітлерің далада қалды Далада қалды, далада қалды, далада қалды Тоқтат Кіргіз аналарды іште далада қалды Әй, рахмет Шапан жүгіт Өніне берсін Рахмет, әлбетте бұлардың барлығы әзіледі Сіздермен бірге болған дубелеклер командасы Үйіңіздегілерге айтып бар Рахмет Рахмет. Гүбелеклер командасына қол шапалақтар қоямыз. Енді һәмме 8 март деп атыпты. Өткен 14 январ жігіттер байрамы менен құттықтап қоюға сізге мүмкіндік. Болды, болды. Өткен байрамыңызбен деп айтамын. Басқа не дедім? 8 март ана жанларымыздың байрамларымен хайал қызлар, апа сіңілілер. Алдымызда аман болын. Бәрбір 14 қызық емес та бұларға. Я, жігіттер, бір жігіттер өздеріміз өздеріміз құлап қойға яқы өзің. Жігіттер, естілмейді қане, шапалақ қышқырып, о! Кейінгі команда сол қызлардан, тек қызлардан құралған, қолап қуатылап отырастың үміттеміз, қызлар поддержка береміз. Қайын жұрт командасы. Алло? Келдік қой Дастан аға? Дастан аға дейтін оға. Келдік ауа көркем өнер сарай деген жерге. Бізлер мұнай киімдерімізбен кіргізбей жатыр ғой. Киім кіруіміз керек па? Киім кіруіміз керек екен қызлар. Бізде ауылдың қатылары болған үстінен. Құдайға шүкір киімдеріміз бар. Кеттік онда қызлар. Тоқтан қызлар. Ойынан алдын бір Дастан ағаны түсетіп алайық. Кетек, кетек. Жаңа! На холоде, я Версачи. Кетек, кетек, кетек.
Дастан куртып жерлемегесен, қайын жоат аунет. Көгіреклер, қарлығашлар, шеклеклер маңын ойнезіп, пешехана дейді еші мұнға талам қарлар, қайын жүр аумет. Кубок зерткі болады елем, Дастан. Қыздарлар, балдарлар, еминар, ли-ли. Қыздарлар, балдарлар, еминар, ли-ли. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын, ли. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын, ли. Емин, дерс кеттесің ол. Дедім қызлар. Нені көрдің ма? Яғау, қызлар айттым ойының ізінде отырмай қояқ деп. Кетті енді. Қызлар өз бүгін көрінге неге шықтық? Я қосықшы емес біз, я тамада емес біз. Ай, аналарым қарғы емес қой кесіре бермесін. Қызлар жинал. Хе-хе, Зефир айта бер, есті отпан. Яқшы, ана екінші қатарда отырған бала бар ғо? Со бала не? Со бала? Со балан... Отыра берсе сен жыртық қой? Со балан білмедің да, бірақ мен өзім көвенді айырып тұрпан ғо? Түс! Қызлар, хаял заты өмірде актриса болады екен ал. Не? Не деп тұрсаң Шахноза? Сені үнсән де тілі зыбан берген. Сен бұл тілеріңменен қалай хаял затын жерге орасан. Мұна сонша күлмей отырған адамларды. Хәттекі мұна кеше көріп боп енді, өтірке күліп отырған жүрелерді де хаял заты дүнияға келтірмеген бе? Қызлар, оны ойын бүгін сахнаға шыққан екен біз, өземісі бір мақтап қалайықсы? Бізлер Каляннан жүректің, дөңгелектің формаларын шығаралатын, пивіні бір дегенде сіміріп, арақты аш қарыңа көтеріп, главный наспай атқанда ұйқылап қамайтын қызлармыз! Қызлар, бәріміздің жігітім жоқ па? Жоқ! Қызлар, сілеріне мұна сонша мұна ерде красавчик баларға өзеңістің жігітіңіз жоқ екен реклама қылатсыз, оныншы бір Мақсет ағаның концертін рекламаламайсыз ба? Болат, Мақсет ағаның рекламасы жақсы кетті. Айзада, Айжамал, сенің жігітің бар болса бар шығар. Бірақ біздердің жігітіміз жоқ. Біздер әрдайым 8-ші мартта подарка алмаймыз. Бұйылан мұна я қосықшылар болып, я тамадылар болып, еш нәрсе әпермеді. Подружкілерімізге келген гүлдерді тек историямызға қойып отырмыз. Біздерді я баямады, я құдай алмады. Қызлар? Растанам, қызлар, актриса болама дедің я? Жинал, қызлар, жинал. Ана, екінші қатарда отырған бала бар ғой. Осы апыс балды ма, со балаға айтшын бе? Со балаң Малибу бар е. Мен кеттім. Ау, қаяққа берман ке? Ау, менің күрем маған не береді, со баламен жүренші шығудан. Ау, оң қатыны бар екен. Құдай бір, не айтады кенізі, болса болады да қатыны. Ау, қайсы кім сөйлеспе адып қатыны барламен? Мысалы мен кеше нүшеумен, төртеумен ба сөйлескен шығарман. Дастан аға менің сөйлестім, бірге айландық, Малибу мен үйбетке келді.
Сөйті ебет, яғар тастады, яғы сын аға. Бірақ не, біздің халқ, на, хамен әрсен, жаман тәрепін түсіне береді қо? Жақсы тәрепінің түсіне керек қо? Мысал, дастан аға, башын айты жас балар алдап кетпесі өнді, мемен сөйлешілген шығар? Бірақ сұ бүгін, на, дастан аға, қатты қиын болайын деп тұрай. Қосықшылар өтіп кетсе, өзі қосықшы болғаннан кейін қосықшыларға болсы дейді. Тамадылар өтіп кетсе, өзі тамады болғаннан кейін тамадыларға болсы дейді. Мына қызлар өтіп кетсе, өзі тастанаға болғаннан кейін қызларға болсы дейді. Дастан аға, менің мына екі қолымның біреуінде алтын жүзік бар. Соның қайсында екенін тапсаңыз, бүгін кеш микрофондарыма отыр. Бүгін кеште ресторанда докатса отырамыз. Ай, баршын, соны соза бермей айтса? Мынауам конкурсын созды ғой, көрсін созу қандай болатын? Мына екі қолымның шақпай кетті ояқшы, бір өнтіңіз. Ой-ой, қызлар, таңылаң кетсе, таңылаң қояды ау, таңылаң кетсе, таңылаң қояды ау. Ау, бұл пранк, дастанаға пранк. Қаяқта көрдің шәрт орынламай тұр, біреуге бір нәрсе берген. Олай болса, тәрдайым сахнаға шығып, бірақ елі тұрмысқа шығалмай атқан қызлар. Кетті! Көреміз, Дегірман шоуда беташар. Бүгін күн шоғласын басқаша шашқан, бүгін күн дегіден басқаша аспан. Мамам 77 жыл папамнан асқан, үке бүлкейгенде болады паспан. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Дегірман шоу концертіне жиналған, һәм мына Шахноза Банудың бетін ашуға жиналған халайық. Ау, мына не ма? Шахноза Банудың таяғын ұстап тұратынына залдың артында кішкентай бала бар ма? Қызлар, Немат таяғымды Парахат Жолдасбаев ұстасын. Ана, олай болса Парахат Жолдасбаев сахнаға бұрат етеміз. Бетің жоқ, бетіңді Шахноза Парахатты көріп өтіне қабын. Қызлар, мынаған айт қой, тек таяғым тұстасын, яқшы ма? Яқшы. Ау, айтамыз тек таяғым тұстай. Ал олай болса қалайық, на Шахнозың бетін ашайық. Қайысқан белі ағаштай. Қайысқан белі ағаштай, топ-стоптағы лабаштай. Мына уақытында сілген сабашқай, мына отқан тәкеңе жоп сәлем бер келіншек. Қарағау бақтың кәндауы, кәндауы. Ағамыз негір қызлардың жауы. Аяғында бар туфлиінің бауы, дүжі Миранағаңа жоп сәлем бер келіншек. Ендігі сәлем датсентке, доғысы ұқсар акцентке. Концертте өмет тілейміз мұна жердің директоры Мақсетке, Ташкенттегі Мақсетке. Шыра датсент деген қайырында қалды? Ау, мұне кеатырмыз қо? Кеатырмыз қо мұне? Яқшы, яқшы. Ой, ой, қайықта қалдырасын. О, айгүл деген қосықларда жаңылған, межді народный адамлар оны тыңлаған. Красотка екен, әмі аңлаған, мұна датсент, мұна датсент Айгүлге жұп сәлем бер келіншек. Е, болдың ба, болдың ба өзі? Бірінші етап, о мүттеңе кеттің ғой сен, бұратала, созап. Е, мұна белінде грижан бар екен, мұна сонша қақтың көзінше айтпай қояқ деген сайын сен, а? Кеттік, жүр, Парахат. А, ойнап айтам, оны негізі ұлма белінде грижа жоқ, не ма, қызың бар меді? Олай болса, бізде бірінші етабымыздың соңын музыкальный көрініспене жұмақлай жақпыз. Демек күніміне өземістің жігітім шоғы кем, қайта-қайта айтып атпыз, намеугам тасылап атпыз. Демек көреміз, өзерін рекламалудан шаршамайтын қызлар. Есетіп өтеміз, біздер қосықшы емес біз, соның үшін шыдап отырасыз. Қайталаймаңыз, шыдап отырасыз. Dur.
тез қыз шықты ортаға, сеплерін салып қалтаға, костюмлер өтпей мүлейше, киініп алдық жортаға. Бірінші қыз бар шынай, деп жүр ғо бақтым жансынай. Сәхәрлі анагондадан духы жеткенлер алсынай. Екінші қыз бізде бұл дефира фигурасы. Оның нағыз қима бүгін басқан ұлдер шот шоқ. Негізі шашларын бира. Айжамал олда байтауып қалар, еплеп ауқат асады, дозы аузыңда қалар. Ең соңғысы Айзада, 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 үліндірің найзаға, найзаға, найзаға. Ұрысуға сөзі жоқ, сөзі жоқ, сөзі жоқ, алсаңыз қалады пайдаға, пайдаға. Болды ма? Молодец, бір шапала құрып қояқ. Сөйіп, нандай қыбам қылып алайықшы, бір бақырып, қышырып, на ұйқымды ашып күттей. Ане, бір, екі, үш кетті қалай. О! Әлбетте, әзір ең бұл қыздарымыз өткен жылынан басап шығып кеткен қыздар командасы, оның үшін тур түсінеміз. Бәрібірім ешқайсымыздан бірден күбеншік болып кетпедік, біздерден жетісілікке ерсіпедік, соның үшін бір қолап-қуатлап қыздарымызға поддержка беріп қоямыз. Рахмет. Кейінгі командада ажайып командалардың бірі ортамызда. Қайсы команда шықпады? Шекшеклер командасы. Шапалақ қайда? Ой, о. Жоқ баса неқа? Кем ол? Тима? Ау, сен қосықшы Тимасан? Кем ол қарай шайыпсан? Юсуп, не надо, Юсуп, не надо! Саған не надо болса, не надо шығар, маған надо көтіріп тәзір. Ассаламу алейкум! Ла-ла, ла нахтажу л-мала. نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا لا نرضي الناس بمالا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى لا لا يا باها او تانس خوصك مسبا بل مين بزن دوباي داخيت نو Охо! Баталай адам жиналып қапты ау? О, адам көп ал. Ә? Адам көп. Тима, сен арқаңда осы сонша адам келген. О, қалай мен арқамда? О, сөйлемес пе айтқан? Не ол деген? Келейлер, келейлер, концерт болады, келейлер деген.
Сен емес өзің шақырған. Бақан, бақан, мен айтпадым оны. Қойып тұр, ал енді айт. Мен айтпадым оны. Кім айтты онда? Мен айтпадым оны. Өзі қандай машинамен жүрсің? Джентрада? Сасық мәтес қайда? Сасық мәтес. Сасық мәтес. Сасық мәтес. Сасық мәтес. Сасық мәтес. Сасық мәтес. Сен күлмей ақ қоймаған яқшы ма менің үстімден? Қазір бір зат десем ападан соқтың дейсен құрын. Сонша менің үстімден күлмей ақ қой. Азыр маңлайын жар жіберемен ортасынан тарс айтар, бұтшыт болазаң. Яқшы, құрметлі командам деп өйтіп неғыла бермек қой. Кім, Тима, сен дым не тұс өліп атсаң азыр, не? Сен өзіңнің кім екенің білесең бі? Кіммен ал мен, кіммен? Сен жүрген бір қайтпасаң. Ау? Қалай сонда мен қайтпаман? Өзің емес пе, жақында Дастанмен ажырасып келген. Негізі Дастан дұрыс қыласың, Тимурмен ажырасып дұрыс қылдың. Мысал үшін ажырасқанларға көп ымканиятла жаратып беріп жатыр. Мысалы, не қыл десек болады, хайелдер дәптеріне кірдің, дұрыс па? Кейіннен 27-ші микрорайоннан Том алдың. Астында Малибуың бар, қалтаңда айфоның бар. Ұлыма, қарчы бәрі бар. Тимурда не бар? Тимурда ес сәт жоқ. Бейшара. Балалы, сен мен үстінің бұл тұрсан ба, Даник? Сенім қайтпасан ғой, қошым. Даник, Алиден қайтып келдің ғозын? Даник, Али, қайтып келдің ғой? Юсуп, қандай-қандай қатап болып қалды бізді? Қандай-қандай команды қатап болып қалды? Бе? Омұраң бәрі қайтпа ғой? Нөмірдің ләжі болар? Күнде қатынға таялыққа кеттім деймін, сен қайтпаларымен жүгін екенсің ода байдарға енді? Енді біздердің командымыздың аты шек-шек. Айтқадай, Юсуп, сон шек-шек деп кім қойды өзі? Кім қойды өзі? Енді көрініп тұрды ғой, өзің түрінден ақ көрініп тұрған жоқ. Бойы ұзын, өзі сары, аяғы ұзын. Дани қойды ма? Адам қабыл, Даник қойды ма соң? Яға, Даник емес. Кім ой? Енді мұна шек-шек деген мұна түнде ұйқылап отқан кезде шырық деп миың жеп қояды ғой. Даник екен ғой таңыз. Енді шек деген сөздің мәнісін айтайын сөйге. Шек деген бұл кішкентай деген мәністі білдіреді. Мәселен, іні? Шек, іні шек деген кішкентай болады. Үлген шек, олай кішкентай болады. Ем шек. Я, мен оны айта жақан бесім. Ем деген, мысал, адам бұл емден еді қо? Укол алады. Укол алады, ем болсын деп. Бір затлар ішерді, ем болсын деп. Мада, ем... Жауалмадым, кереш, тау, қошы. Ал енді командымыздағы бір адам жетіспей тұрды. О, бір адам. Бір адам бар, тағы бір адам. Ол звезда, оны шақырайық. Шақыр. Ladies and gentlemen. Yeah. And the world says our force is the Congress. Қарапасылап ет Олай баса, қанымдар, қамырзылар, Қоңырат Айының қасапшығы, ақын, бақсы, Айбек Жамал Дұрдығылап, Жамалап! Кеттік қане, шапалап! Мінекті, мінекті. Болды. Бұлар еркелік бітті мұна, бай-бай. Мақтасаң сондай бұлар. Мақтасаң сүйдеді бұлар. Ба, міне, өзі бақсы, нәқеке. Өзі бақсы жігіт, өзі ақын жігіт, ақын жігіт. Ал, Рас. Кітті, көтер болай. Өтіріп қоя. Көтер қоя. Рас. Көтерген жақсы болады. Ал енді бұл Айбек әзір қарап тұрып, сол жердің өзінде қос тоқ кетеді. Ал. Сонда қабілеті бар. Рас. Кімге тоқу керек? Жүрілерден басылашы, әмі жүрілерге тейсе батыр қой. Біздікті бір сеттен тейсек, мұне Расул бар. Расул. Тарзан. Тарзан, Расул. Расулдан басайымыз кет. Мандығылайық па? Бірінші қатарды мен айтып беремін, үзінсен дауым еттіре бересің. Тоқып кетесің. Ал, сүйт. Мандығылайыңыз түрге. Тауғанларың ағайын хадал болсын. Қауғандарың ағайын адал болсын, айтқан мұнау сөздеріме көңілің толсын, жүрілі
Кишилердің арасында Расул ағам Қарекеңнің тарзаны Аман болсын, әрәйдім, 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 әрәйдім. Тарзан күліп отқан қыр, айтсы көрім. Күліп отыр елі. Күліп отыр. Енді, және кім? Үзім әрі қой, күліп отыр қой. Жібелеме күліп отыр. Тарзан ағам айтқаныма күліп тұр. Күлгеннің себебі бірденені біліп тұр. Мұналардың әзілдеріне күлі берме. Асықпа елі бізігі. Келіп тұр, әрәйдім, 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 әрәйдім. Я ғане, бал. Фархат аға қайтшы. Фархат аға, әне. Фархат аға, бұл неге байрам менен Бердаққа сценарий жазып берген адам. О, әне, кетті, күмен жоғы бая, о. Бірінші қатарын басап беш. Бірінші қатарын басап берді. Байрам менен Бердаққа сценарий жазып берген. Байрам менен Бердаққа сценарий жазып берген. Алмазға бірінші орынды алып берген. О! Кубокты тапсырайын деп жатқанда бастығы жібермей тек жұмысқа барып келген әрәйдім, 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 әрәйдім. Ашкей бар, ашкей. О, ашкей бар. Ашкейді бекарға тақпайды ол. Давай. Ашкейін бекарға тақпай жүрді. Ашкейін бекарға тақпай жүрді. Күвеннен көп пайда таппай жүрді. О, ей. Айта бе. Азалық еш саярлық бола бергенге, осы күнде чоты жеңгеме, жақпай жүріп тау, әрәйдім, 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 әрәйдім. Енді... Икрам бар ғой, икрам. Икрам бар ғой, икрам. Қана икрам Абдукалиев кеттік. Икрам өз күбен ойнамаған, бірақ күбеншілігі жүрі болады. Бірінші қатарын айшы сен. Бірінші қатарыма, күбен ойнамай жүрі болдың өртінемін. Мен ойнамай жүрі болдың өртенемін. Алдарыңа домбырамен мен келемін. Көңілі айтқаныма толатын ет, сөздерім жүрегіне қонатын ет. Өзі де мотивацияны айтады ғой, сол мотивациядан өзі пайдаланса жақсы болатын ет. Әрәйдім, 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 әрәйдім. Жаман айтты. Жаман айтса да. Экран бүйтіп қалды. Жаман айтты. Экран бүйтіп қалды. Я, енді мынандайлар енді адамдар ойлап тұрған шығар, ярлабаған шығар, қосылсын. Соны айтайын деп тұрмын, Юсуп, кеше болған заты жоқ еді, бүгін қосылған екен. Өзім сұраймын, жапса бір. Қайттым жоқ. Енді ол ойланған болып қалу мүмкін бір. Залдан бір. Залдан сұраймыз. Залдан. Растарам ақын бұл өзі тоқитын адам соң үшін. Залдан сұраймыз. Мына қатардан, мына қатардан, мына қатардан бір-бір деп сұрасаң, ә? Болды. Неше сөз, неше сөз? Жаңағыдай біреу ме, екеу ме? Қалеген адам үш сөз айтсын. Мысалы, қасық, қатық, вилка десеңіз болады, любой зат айтың, үш зат айтсаңыз болды. Рас. Кеттік. Кімнен? Кімнен бастаймыз? Кімнен? Біздің шәкірттен бастасыз. Кім? А, қандай? Дастанға. Дастанға айтсын ба? Дастанға айтсын дейді. Дастанға бір зат айт. Ой, әрмен дастанды айтып едім. Енді олам ойластырған болып қалады жарай. Айтып. Дастанды айтсам ойласылған болады дейді. Айтқаныма көңілің толады мейлі. Бұндай күн өміріңде талай болды. Қасыңа танымайтын қызды отырғызғаның қалай болды. Қалайынша сөз соғуға жарамасын. Қалайынша халықтың жағдайына ағын қарамасын. Дастан мына қасыңда отқан қызды көріп, үйге барғанда жеңгем сені қадамасын. Әрәйдім, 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 әрәйдім. Міне. Молодец. Міне, мына қызды сұраймыз. Үш сөз. Кімде, сізден ба? Мархамат. Дастан, 8 март, Малибу. Бай. Дастан, 8 март, Малибу. Мен жүре беремін бе дедім сізге. Сөздерім Дастанға батайын деді. Кеуліне батып сөзім атайын мейлі. 8 мартта қызы соншелі көптігінен Малибуын Дастан ағам сатайын деді. Әрәйдім, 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 әрәйдім. Мына қыздан сұраймыз. Ол. Мына қыздан сұраймыз. Сұлу қызлар. Сұлу қызлар дейді. Сұлу қызлар. Сұлу қыздар десем баға шақырмай ма? Тілім бар ғой менің де тақылдай ма?
Осы залда келіншегім отырып еді, сұлу қыз десе маған бақырмай ма, барайдым. Ана браттан естісе, ана браттан. Мына жақта. Кел. Қандай? Ха, қадымына, әзіргі. Я? Баха? Баха? Баха, негір қыз, Диля. Ой, ой, мағынай құртам. Баха, негір қыз, Диля. Бүгін Баха, егіміз үйге қайтпайтынсы анық болып. Дүние қарап тұрсам жалған екен. Бахаға негір қыз арман бекен. Дубайға келіншегімен барып еді. Жерлерге барғам деген. Диля деп жеңгем аты аталғанда көңіліне негір қыз баталған ба? Диля жеңгем көріп қойды деп ен негір қыздан жайлап қаталғанда әрайдым. Болады. Және бар ма? Болды ма? Последний біреу. Апамызымда сестра ма? Екінші қатарда айтам деп атасыз ғой. Мен ба? Мен көріп қойдым. Бахадыр Разметов пен Байрам Пердебаев. О, Бахадыр Разметов, Байрам Пердебаев дейді. Сол екеуіне. Ал, қызмет көрсеткен әртістер. Неге батут алдыру берген ке? Нағашы. Дүние қалай-қалай болып жатыр. Ей! Көңіліміз солып атыр. Қосықшыға талап қалмағандай қосықшылар күвенді ойнап атыр. Бахадыр Разымбетов ұстазым ғой. Өсемін деп етегінен ұстадым ғой. Байрам Пердебаевта ол бір команды. Жақсы бір әзілдеді тұсадым ғой. Ән айтып, көңілімді жұмсатамын. Бағана байрамаға, мақсет ағама құсатып өт, пародия жасап өтім. Бахадыр Разымбетті бірақ жеке жанның семізіне құсатамын. Әрәйдім. Рахмет, қошамет, қош! Шапалық! Рахмет. Мен мұнандай қылып қосы тоқи алмайын жарман мен. Мен ішімдегі ми. Не қыламыз, ай, қандай текст. Мұнау бір сат айташақ деп қалады жарман мен. Я, енді мұнандай қылайық жігіттер. Мұнанда жүрелер мінекей Миран отырды, өзі қық қызы кейім кейіп. Ого, ұстазымыз диджей Миран жүрелер ағзасы кеттік. Ох. Диджей Миранға. Диджей Миранға ба? Домбыран өкпелеп қолады қаза партизан. Мұна Диджей Миран білесе ма, Диджей Миран деген қосық шығарса инстаграмда кітте қылып қояды, деп. Ауа, ауа. Просмотрым онша жинамай жүр өзінің қосықлары. Ана Эминемнің қосығын айтты. Ол да онша просмотр жинамады. Кене ана бір негірдің қосығын айтты, қандай қосығы? Ганга-го. Сол негірдікі жақсы кетті негіз, е? Негірдікі қалай кетті, аға десе. 4 миллион просмотр қара, көрдің ба? Енді мінекей жүрелер қатарында Айгүл Надирова отырған екен. Ох, Айгүл апамыз. Енді мына Айгүл апа маған не қылып тұрды деп. Енді арпа ішінде бір бидай ғой. Ол бидайды дүгірманға салып, мына жағып жегіз неғаннан кейін не шығады? Ұнап тұрды да маған, ұнап тұрды. Ох. Енді Айгүл апа сізге бір сұрау берейін. Мінекей Диджей Миран сізді хүрметіліп, о, Айгүл деген қосы шығар. Мен сіз неге, о, Миран деген қосы шығармайсыз? Я хүрметіліп бейсіп. На, реберді алтысын. Реберді алтыстаншы, ребер. О, Айгүл апа, ұстазым мен қосы шығарса, нандай ап шығарадың жар бір айтып берсем. Қай, қаралы таға шығалып айт, қаралы таға шығалып. О. Қазақшы тәйліп қой, яқшы. Hey, so.
yar, yar karan yigirin senin. Nesi artık yar mende. Айтқан сөздер менен күйлің толама. Негірді түсіргеннен историяңа мені түсірсең болама. Эй, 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 оу. Ондай қосты Айгүл апаға мен айта аламын ғой. Сен де қос, сен айта жақсың. Оу, айтып берем. Қандай қосығың бар сен? Өсіргенім гүл менің. Өсіргенім гүл менің, тұр едім су себелеп, қайдан келдім білмедім, а-ха-ха, қолымды көбелек деген. Демек менің командам кетті, кетті. Ал мұнан командас бізе кетті! Рахмет, біздерде дәстепкі көрініс жүрілердің қатарында Расул Зиуадзинов, яғни Тарзан, моргта істесе қалай болады? Мархамат көреміз. Мына өткен әпте қайтыс болған бала ғой мынау. Мына кешегі аварияда ол қайтыс болған. Жамызай болсын деп арақты қойып, қаяны қойдым ба? Бізде кейінгі көрініс мерекеде болған жағдай. Ал енді пай-пай бала, жаңағы нашарды көрдім. Мүмкін емес енді. Сөйтіп номерін алдым. Сен бірегі нашар болсаңыз, бізде бірегі қарып болып барамыз сен. Пай, енді бұл садаған кетейін, бұл мошыны жаңағы. Өзі енді қаймақты, қаймақты. Ой, бұл. Тартысып отырсыз ба? Мұна ауылдың молласы мұна. Азде табырай бір. Қамеңіз күл бала ғойын ен. Қамеңіздің қабарыңыз бар, олимпиадаға кіргізілген фигурный қайтба деген спорт түрі бар. Сол біздің Қарғалпақта болса қалай болады? Фигурный қайтба деген кен деп жүріп, тез жүріп оқылас. Біздің Қарғалпақта болса қалай болады? Мархамат, көреміз. Ой-ой, адам бар ма? Қамеңіздің басыңыздан өткен шығар, азанда ескен қосық, миыңызда қалып қойып, кешке шекем соны айтып жүресіз. Бір бала азанда ескен қосық, әбетте садақаға барса қалай болады, Мархамат, көреміз. Бейби, кандау, кандау. Мархамат, бізерде кейінгі көрініз. Вазелин заводқа комиссия келіп, комиссия келіп кеткеннен кейін вазелин заводтың бастығы өзінің жұмысларына жина қойды отқан құсайды. Мархамат, көреміз. Кем, кем, ақ. Жинаңе. Кем, кем, ақ. Жинаңе. Не мұл? Я мұл комиссия кепті, не деген кемсіліктер тоқ кетті? Я маған деген, строгина кезінде берді ғой маған. Маған айтып атықты, мұна жұмысшыларың дейді, жұмысшыларың жақсылап істесін. Ой. Ана жұмысшыларыңды жақсылап қарағалап, мынадай жұмысшыларыңды деп ой. Не қылдың мұны? Мына комиссия кеп кеткеннен кейін білмей тайып кете бердім. Күл бала ғой енді. Мархамат, айрықша жағдай қызметі, яғни МЧС, бір бала шөгіп кеткен, соны іздеп жатыр. Так, мына мандат не? Так, Усмандан басып іздейміз. Алло. Алло. Алло, біреу шөгіп кеткен соны іздеп жатыр. Азамат деген бала дей ме? Алло. Мына мына біреу көрінеді ғой, мына емес бүгін. Сен атың Азамат емес пе? Яқ, Тимур. Тимур ма? Сен қашан шөктің? Үш күн болды. Ісіп шығатын уақытың болған екен ғой онда, иә? Хабарыңыз бар, шеткі ауылдық жерлерде 4-5 бала оқиды. Сол мектепте әліппе байрамы. Әліппе байрамда ең қызық жері бір балаға 10 қаріптен тұру келген. Мархамат, көреміз. Менің атым А, Б, В, Г, Д, Ж, З, Е, әріп.
АБВГДЖЗЕ дегенде келемен АБВГ... Абыл, қалым үші! Рахмет, әлбетте бұның әмесі әзіледі. Біз шәртіміздің ағырын бір әжайып рәуаятпен жұмақламақшымыз. Күнлердің күнінде бір ағамыз базарға барыпты. Сал қайта алмайсам ба? Қайта алмай ба? Досын қайтан қалып. Базарға барыпты. Сөйт базарға барып, қатқылау шығарасам ба? Қатты досын шығарайым ба? Досын шығарам. Аха, бұл нормал бұл. Күнлердің күнінде бір ағамыз базарға барып, өзіне бір жаққан кептерді сатып алыпты. Һәм сол кептерді үйіне алып келіп, тордың ішіне салып қойып, жұмысына кетіпті. Сөйтіп жұмысынан келсе, кептері жоқ, шығып кеткен. Сөйтіп ол әр іздепті, бер іздепті, еш жерден таба алмай, баяғы сатып алған жеріне барса, кептері сол жерде жүрген екен. Сөйтіп кептерді алып келіп, пай мынау ұшып кете береді деп екі қанатында кесіп, торға салыпты. Сөйтіп жұмысына кетіпті қайтты. Сөйтіп жұмысына кетіп, қайтқан үйіне келсе, торға қараса кептер жоқ дейді. Кептер жәлен шығып кетті. Ашуланып, мұняқ тізілепті, мұняқ тізілепті, еш табалмап, сөйтіп көшеде кетіп баратса, жаңағы кептер аспаттың бойымен пешкабай тартып барады дейді. Ой, айырдым. Бұның мен не демекшіміз? Пешкабай болсақтар, до конца барамыз. Рахмет! Шек-шектер, командасына қол шапалақ ұрып қоямыз. Сізге де рахметімізді айтып қаламыз. Шапалақтармен шығарып саламыз. Келеміз, командалар, келеміз. Бәрше командалар ортамызға мұрат етеміз. Әжайып музыкаларменен командаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Екінші шартке өтеміз. Екінші шарт. Команда ағзаларын бәрі келеміз, бәріміз, бәріміз. Кешегіден сәл басқа шылау қаламыз. Келеміз, команда ағзалар. Біздің бірінші шартымызды жұмақлақып берген қарақалпақ эстрада жұлдыздары, тамадалар, квеншік жігіттерге бір қол шапалақтар қоямыз. Біздердің бақалау системамыз сәл басқашылау. Бұл жерде әр бір төреші ағзасы әр командаға бір бал, бір балдан беру хақына ие. Яғни айтқанымызда әр жүрейімізде екі балдан бар. Қалеген екі командаңызға бір бал, бір балдан беруіңізге болады. Бірінші, Икрам Абдикаликов. Қайсы командалар? Ассаламу алейкум, әмеке. Дастан, жаңа жойбар оң болсын, дауымай болсын. Демек, бірінші дауыз Пешақаны командасына кешегі шығуларда салыстырмалы түрде өзгерістер болған үшін, жаңа идеялар қосылған үшін, әмде екінші дауыз Қарлығаштар командасына. Айгүл Надирова. Мен бір балды шек-шеклер командасына беремін. Және бір балды мен батыр қызларымызға берім келеді. Себебі сол шама жігіттердің арасында бір ғана команда қызларымызға беремін. Қайын жұртқа. Қайын жұрт командасы. Фархат аға, қайсы командаларға? Қарлығашқа бір балдан бергім келді. Олар бүгін шуылдатты бүткіл елді. Гүбелекке қалған балды бере жақпан, келіскен пұл тайын болса жүре жақпан. Не деген әзіл мұна құтай? Қайын жұрттың шек-шекілері қапа болман, пешеқана тайын болса кіре жақпан. Мұна жаға DJ Мейран базы бір, не дейді, себептерге байлағыз? Қарлығашларға бір бал беріп кеткен, шекшеклерге бір бал беріп кеткен. Беріп кетсе болдайды, өзін әп кетпей. Расул? Амсой, екі балды бір командаға берге болама? Болады. Онда қарлығашларға беріп. Қарлығашлар, бірден екі бал. Кешегі балларымыздан бар, езіп санақта ініміз. Өпші есаплап отыра береміз. Кейінгі шәртіміз қысқа әзіл, биатлон. Оның әмі қонақларымыз зеректілер көріпталынан да көріп атқан болсаңыз керек. Бірінші қосшылар бастап береміз. Екі биатлоннан. Оның кейін тамадаға берсеңіз болады. Кезеклесіп өзара сәубетлесеміз. Кеттік бірінші болып бастап беретін Пешақана командасы. Бір заряд толып қаған телефон заряд ішінеге қарап айтады дейді.
Қоя қоймайсаң ба деп айтады дейді. Тартты, тартты. Хожелінің шашлығы, нөксің шашлығына қарап, сен сегіз адап ішесің ба депті. Тек командасына қызықты ол. А, байрама. Бір одноразовый пакет, қара пакетке қарап, неге ішің сен қара деп айтады дейді. Кейінгісі? Бір әрреген семіз қызы қасына барып, мұнан алдын шаққан екенмен деп қайтып барадыр дейді. Аха, кейін команда. Женский баняға басылып атырған бір кафе. Рахмет, брат, Құдайдың қайтсын деп айтады дейді. О, Патеш. Екіншісі. Ішінде кіт тайғаған бір шампун иесіне қарап, кешегідей су құйып шайқамаш, мейлем кетті байдет дейді. Қызлар. Военкоматқа барған баланың айтқан қосығы. Бәрін шештім. Рахмет, қызлар. Сіз төменде отырасыз ба дедім қалған қызлар, яқшы. Ұлы Майшбейдің ағамыз шөлеп өліп қапты. Кейін команды. Ма деген қарты ұмыт қаған пішіқ, шияу деп айтады дейді. Демек кейінгісі, ұялшақ сүлгінің айтқан қапы. Бірақ тек бетіңіз сұпырыңызға деп айтады дейді. Я, тол қылып айтыңызшы Тимур деп. Айт болған жетер жаңа, Тимала айландық қой жаңа. Бұл шартымызда сондай қалеген екі командаға бір бал береміз, бірақ бір жюри. Икрам Абдыгали, осы айланым ба, осы екі әзілге сіз жауап бересіз. Қайсы командаға бір бал, бір бал? Бір дауыс көбелектер командасына. Хамде шек-шектер командасына. Кеттік кейін айлан. Айтамыз ау. Қалеген адам айта береміз, тамада күбенчік парқы жоқ. Ол, ол. Яқшы. Іштанын көтері беретін балаларды іштан кес деп айтатын екен. Рахмет. Бір пласковыз фигурный әтіберкеге қарап, фигураң зор қо депті. Яғау. Қайрықта қызық еді қо деп адыр. Кеттік. Мұхан. Бір күні бір 80 жасар апамыздың ауылда сиыры бар екен қо. Тек екеу тұрады кенде үйінде. Сөйтсе жаңағы сиыр апамызды аяп, қой ұятты деп азанда өзін өз сауып, сүлерді үйітіп, сөйт нөкіске өз жіберіп бақылашылерін. Сөйт жүреді кенде, мен сол хайран қалыптан, о неге деп. Күле қоймайма, сау. Бүгін ұлы ма жаз, серьез деді, я, бәрі жиналсы шық көймей. Аяп кеттік. Аян шығы атылар ғой, енді сондай. Ал. Қаттыға бір еріншек ағамыз тауықтың аузына қайнаған су құйып, енді піскен мәйік туатын шығар, я, деп айтады. Кейінгі, әзіл. Қаттыға ұялшақ бір шампун. Не қой, брат, тек басын шыбас қойды ғой дейді. Аха. Банядан дауым етеді. Банияда отырып жаздың ба деймеді ба? Байыл, әз мұна қағаларын айтпай отырмайын. Қатты ұялшақ бір бритва. Не қой, брат, тек сақалын салыс қойды ғой дейді. Тош. Банияда ұйқылып қалдың ба деймен кеше болды? Не деген әзіл ма, Құдай. Ал, яш, қызлар. Массаж істейтін ағамыз біреулердің арқасынан күн көреткен. Бұл арам қойын дедікті, яш. Бәрі үш-үш вакцинадан амағалар ғой бәрі. Кәрісілер мен японлардың көзіне дүния тар көрінеткен. Сонда көз қысылып тұрады да, я, содан кейін шығар. Бұнандай ғой көздері. Сонда.
А, мына жигит келди го. Токто, токто, сенен бир түрүңдү аянычтык кылып турсуң, ана өтүрк күлөт экен сонда. Бишара болбайт. О, түрү сондай эмес. Мына жолдун үстүндө ашып турган колодцко түшүп кетейин деп турган адамдын, э, жолдун үстүндө ашып турган колодцко түшүп кетүүнө сал калган адам айткан гап. Ойбой, түшүп кетейин дебим го деп. Өзің емес қой, ол айтыр, е? Өзім. Бір күні мына жолда кетіп бара тұрған машинаның артындағы запаска баллоны жарылып қалған ғой. Сөйтсе жаңағы айланып бара тұрған балалар ойбайына ақыр заманда осындай болатын шығар деп. Ой, ой, яхша. Айгүл Надирова кайсы командага? Так, бир бал карлыгачларга, жана бир бал шекшеклерге. Шекшеклер. Кеттик кийинге айлан. Мына болмайтын затларга араласып кете беретин бир бала остановкада турган эки кабат апага барып, апа, балдардын сыңга атын мен коеюнчу деп. Ау, ау. Өзің мен өзің. Терминатордың үсті қышымайтын екен. Айсыз адам бір болады ғой. Уколдан қатты қорқатын бір балаға шприц айтады дейді. Қорқпа, қорқпа, деп кіремін шығамын деп айтады. Сөйтіп, ізі? Екіншісі ма? Бір күні қызық болды. Сөйтіп, бір апта демалдық. А мына жігіт кеп қуана алмаған, қане ал керек. Мына бір көп сөгіне береді ғой адам, анамның аппақ үсті деген сөзді, анаң анамның аппақ үсті деп айтады екен. Қатыла. Мас, өз-өзіне көріп па дейсің ба? Бір құдалықта гүртіктің үстінде тұрған картошка, неме бірақ тоңып кетіп бір гүртік тастай жіберсе үстіне деп. Қайын жұрт. Мына джинсы шалвар киетін балалардың наспайы суласып кете береді екен. Қалтасындағы наспайы, да? Біреуге ашуың кетті ғой сенің қатты. Алған зат алған жерде қалады деген сөзді есіткен ағамыз өзінің соқыр шегін алдырып тастапты. Оу, не өйтеді? Күліксіз! Оу, не өйтеді? Расты ма? Қандай-қандай соқыр шегі ол деп. Болмайдыға болы! Неге ол? Неге? Қалай соқыр жек ол, не? Ой, бай, яқшы. Мынадан шығады соқыр жек. На, аяғында шуашы бар балаң, аяғына бір тікен кіріп кет, шыдай алмай шығып қайтып кетіп қалды. На батареясы өліп қала баратын телефонға қасындағы телефонлар не ондай өлім тіксең деп айтады. Ой. Өзің ғой өліп тіксең деп мына. Фарғатаға қайсы екі командаға бір бал бір бал? Бір ойласық қой. Жа, тойға кеткен жігіттің екі балын бөлісіп алсақ бола ма? Бөлісіп болады. Керек болып тұр да, жетпей жатыр да. Аха. Әмес күшлі болып тұр. Қарлығашылар, көбелектілер, шекшеклерге бір-бір балдан беремін. Болды. Бір-бір балы сол жағы тойға кеткен жігіттікі. Болды, болды. Кейінгі айланып кеттік. Алақаны жіңішке қыздар банкіне яман жуатын екен. Банкіне, кәдім банкіге қолын тығады ғой. Сол. Рахмет, рахмет. На, қаттыға мынандай гламурная бір тауық қой, мен мәйек тумай ма, фигурам бұзылып кетеді деп айтады дейді. Мәйек туады да анау гламур дейді. Түсіндіріп беріп бе? Сен қасына түсіндіретін адам алып жүрген екен. Мая, мынау айтады асты, гламур кетті. Так, нақыл. Төртеу түгел болса екеуі жетеді, алтау ала болса өшіп қаласың. Анақтағылар.
Атауң біреу ғой. Так, екінші нақыл. Егін ексең ерте ек, ағаш тіксең бәһәр тік, қатын сыйлаған жақсы. Ол болды, сыйлаймыз. Мұнадан шығарасыз. Мұнам сыйлайтын жігіттердің бірі. Аға, психолог шалып қой, нәжеге. Ол болды. Ал. Түрі, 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 екікке ұқсайтын әйел 14 январда да 8 мартта да подакалап еткен. Анау, беша... Жылап күлдірдің ана, мұра, малады деді. Жылап күліп атырлады. Жылаған жүр. Мұра, почықсы аудитін шипыр астынан су жіберді еткен. Соған нен қарап жүрген болсаң болады шипырға. Ал, кейінгісі? Буратина бір қыздың бетінен сүйемен деп көзін шығарып алыпты. Мынау айтады аз бір. Бір бақылаш кі сөйлейін десе қаппаға аузын жауып тұрса береткен. Бір күні бір адам тісін жуып атса жа, чөткі, брат, асқазан жуымасың пайдасы жоқ деп айтады. Құрбан. Рахмет, жігіттер, көп ізденген үшін. Расул? Так, Исамға бір бал, Мұханға бір бал, Шекшекке бір бал. Болды. Кейінгі айланым ауа, сөйт, мен бір бал бермес, өмеш, общий жұмақ шығарамыз да. Кеттік. Мына дүнияда барлық адамлар ит болып кетсе, мына Бахадыр Құтлымұрат ит балық болып кетеді деген. Бахане кәдімгі ит болып үреді ол деп әмесін неғылып үргенмен. Ізін айт. Тақырбас адамлардың көпшікте бас тайып кете береді деген. Сондай тақырбас болса енді айтсам. Баха, кетті. Ол тартпай қалды, соңғы сұбиятлай айтпаймын, ол менің. Кетті кейінгісі. На, лес неге Айгүл Нәжірова апамыз келіп отыр өз операшы. Со, Айгүл Нәжірова апамыздың үйінде қоразлар азанда ерте бақыруға ұялады екен, қой, ұятты апамыздың дауысынан деп жа. Айтпадың деп ойлаң, айтпадың деп ойлаң. Яға айтпадың деп ойлаң. Енді айта жақты болайын мысал. Мұхан. Так, серьезный биатлон. Судья болып істейтін ағаларымыздың үйінде көп шөккіш болады екен. Олма айтпады деп. Шықпатты деп ойлаш сен. Олма кемет үйінде деп ойлаш, шоман айда жоқ деп. Ана эстерона мұшыпса баға келген. А, мынау аз. А, басы үлкен бала бокста тәжірибе еткен. Аспан бұлтты, бұлттың азандай құяш. Я, құяш ішісіп кетіп, екі бұлтты ашып кук-кук депті. Бір қой ескіге қарап номеріңді бер десе, жаңағы ешке айтады дейді, мә деп. Базарда семечкі сатып отырған бір апамыз өсекке беріп кеткені соншелі, бір есін жиса, өзін өз жамалап отырған екен. На, шаш алдыруға барған бір баланың шашы машинке қарап тұрып, бірақ сулап алмасаң қыдығын бар еді деп айтады дейді. Яқшы. Мұна не дейм, дистанционе қаным, шыноры жоқ, дистанционе микрофон, шыноры бар микрофон қарап тұрып, мұна ізіңде бір зат салбыра бүрсе бір тілі шәрде айтат дейді. Рахмет, общий, қосушылар, тамадашылар, күбеншік жігітлер, әмемізге рахметіміз айтқанам, шапала құрып қояғы. Енді командалардың өздерінің ұсынсы, қонақларымыз зеректер көріп тұрғанда және бір қызық болатын еді. Төрешілер құрамыз сәрі, олма есаплап боламан деген еш бұл. Есаплап тұра береміз, бүгінгі кубогымызды кімге есаплайман деген еші. Сұрау жауап өткерек деп адып біз, сұрау жауап. Есаплап боламан деген еші. Есап шешпейді, просты бол. Ана есаплап боламан деген еші. Мен қосқа айтатын адам жоқ бәрі бейді, қосқа айтты дегенмен. Кеттік. Ал, сұра жауап. Ойын ойнаймыз. Ане де, микрофон бар, я? Парқат ағадан бір сұрау болсын.
сұрау? Жоқ болса, тамаша көйлерге өтеміз, бар ма? Енді бұл жойбардың аты Дегерман шоу деп қойылған. Не себеп деп ойлайды командалар? Не себеп бұл жойбардың аты Дегерман шоу деп қойылған? Тамаша көйлер тайын тұрамыз. Тамаша көйлерден бір сұрау болса, халқы. Бірақ мәдениет тарауына жақын емес адам сұрау берсе, жүлде зор болар еді. Қос үш емес, квенчик емес, табанда емес. Тайын ба? А? Кеттік. Икрам? Икрам а? Не үшін бұл жойбардың аты Дегерман шоу? Мен келген сапша оды сен кетіспейді ғой. Давай-давай. Лады? Не деген әзіл мұны, құдай ай. Төрешілер, құрамын ортаға мұратыдеміз, келеміз, шапала құрық қоямыз. Кубықты ап келейік, кубықты. Бүгінгі көркем өнер сарайы, Дегерман шоу кубығын қайсы команда жеңіп алады, бірге күте қазір тамашалаймыз. Дегерман шоу. Дегерман шоу. Төрешілер, кешегі балалардан есаплаймыз, кешегі алған балаларым солынша минет етті, себебі кешегі балаларды әдден есаплаймыз, бүгінге қосып чемпион команданы біргелікте анықлаймыз. Келеміз. Бүгінгі біздерді ажайып тәрізінде сүйемке алып отырған, жаңадан ашылған Панорама Вижн студиясына рахметімізді айтып қаламыз. Бізге өз көмегін беріп отырған мына студия жігіттеріне, студия жамаатына бір шапала құрып қояйықшы. Панорама Вижн студиясы ажайып тәрізінде видеоға алып, ертең құдай қаласа YouTube тармақларына қойып, шет елдерде жүрген бәрше замандастар, жерлестерімізге бүгінгі видеоны жеткізіп береміз. Бүгінгі Дегерман шоуға ұсынысымызға яқ демей, өз уақытларымыз тап, тойлардан босап қатынасқан қарақалпақ эстрада жұлдызлары, тамадашылары, квенчик жігіттерге бір шапала құрып қояйық. Кеттік. Общий балды естіреміз. Көреміз кім чемпион? Енді Дастан, міне бүгінгі басланған тұсау кесер Дегерман шоу оң болсын. Сонымен біргелікте бүгінгі барлық қатынасушыларға сахнамыздың еркетайларына рахмет айтамыз. Бұл халықтың еркесі, сахнаның еркесі ізі дауамлы болсын. Енді бір үсерде бір пікір айта жақпан, енді Америкада мәселен Спайдерман деген бар, мәселен Китайда мәселен Ип Ман деген бар. Енді бізде құдай қаласа енді мақтан жүреміз Дегерман бар деп. Енді Икрам келді ме? Және дауым тұрайын, е? Болды. Енді мына біздің ауылдық жерде ең абыройлы қожалық үйінде Дегерманы бар қожалықта. Соның үшін енді бүгін ам құдай қаласа қайықтан қайттым десе Дастанның Дегерманынан ұсыныс, аха. Енді бүгінгі қатынасушылар енді ел халыққа белгілі, танықлы, жаңа айтқанымыздай халқымыздың еркелері ғой. Енді бұдан тысқарыда осы елімізде қызмет етіп жатқан басқа тарау қайынгерлерім бар, мәселен медицина қызметкерлері бар, мұғалімдер бар, мәселен шоферларымыз бар, мәселен басқа тарауда да істеп жатқан қызметкерлер бар. Оларға да бір бұйырып тастап, Дегерман шоуда кейінгі неде сол кәсіптегі бір өзін талантын көрсете алмай жүрген инсанларды бір мұрат етіп қалсақ, сондай дауам етсе деген ұсынысым бар. Садағаң кетейін! Мұрат етеміз, әлбетте, оқытушылар, ұстаздар, шоферлар, медицина қызметкерлерін бәршемізді құдай қаласа Дегерман шоуға мұрат етіп. Енді бүгін тур түсінеміз, азғантай әзілдер өз марамына дейді ғой, өз мәнзіне жетіп бармаған болса, азғантай кемшіліктер болған болса бәрін тур түсінеміз, себебі бұларды әзіл кеш емес, квенде ойнамаған эстрада жұлдыздары, тамадалар бар. Бәрін есепқа алған алда пікір Айгүл Надиевадан ажырайды. Пікір. Және өрмәрте, ассалам алейкум. Міне екі күннен бері сондай Дегерман шоу болып атырыпты. Жүда жақсы мәселен біздерге ұнап атырыпты, себебі бұл жерде тек қана КВН-шілер емес, біздердің эстрада жұлдызлары хамде және бір қызларымыздың берге шыққаны, Гүлайым, Тумарис қызларымыздың сондай бір жігітлердің арасында қорықпай шыққанына мен браво,
қол шабатлаймыз қызларымызға. Бұл жерге олардың осы жігіттердің арасынан шыққаны өз батырлық деп ойлаймын. Дұрыс па? Дегерман шоу шоу жүзі жақсы. Қызықлы болып отырып та, һәм де осы жігіттерімізге, қызларымызға үлкен рахмет. Сізге рахмет. Саламат болыңыз ұстазымыз Айгүл Надирбаға рахметімізді айтып қаламыз. Икрам жұмақлаушы сөз һәм кубокты тапсырайық. Рахмет, хақаттан әмме тамаша көйлерге шыдап күліп отқан үшін рахмет. Бұл жерде төреші оғырамен ойлайтыса қатынам, әсірді қосшылардың сақнада хазыл айтқаны алдыңғы күвенлерге қарағанда сәл бүгін қызықлау болды. Таналы көрек оны. Бүгінгі ойында қатынасқалардың бәрін қосшы тамада екен есеп қалып, барлық командаларды чемпион деп есеплаймыз. Мен үшін бәрі жеңімпаз, бәрі шесіне бір кубокты бастап берсек, кейінгілеріне тек бірінші орынға берсек. Қолдап қуаттауларыңыз бінен бүгінгі қаралпақ эстрада жұлдыздары, тамадалар, квешік жігіттер, бірінші орынға лайық, шапалық! Бәршеге рахметіміз айтып қаламыз, Дегерман шоуда байрамда жақсы күнде көрісу бәршемізге несіп етсін, Қарлпақстан көркем өнер сарайы жәмәтіне. Ұстазымыз Мақсет Мөтемұратовқа рахметімізді айталамыз. Одан кейін Панорама Vision студиясына һәм де бүгінгі Дегерман шоуға өз уақытларын бөліп келген айрықша сіздерге рахмет. Жақсы күнде көрісу несіп етсін. Дегерман шоу.